Sogma waligɛ. Sãam goma ne faso goma bʋg la yãkda. Kʋʋdmã ning bõn-zʋʋg ne yibeoogo a ne sogma waligɛ. Sãam goma ne faso goma bʋg la yãkda. Sãn-bisa fãa gill kapi 103.4 yãmb paalsã radio kelgdba Savan TV gɛtba ne woto wakat tɩ rũnã d le paama taaba d na n lebg n le zĩnda wakat a yiib woto n tɩ d na taab n lebg n gese n lebg n lebd d sõora rasem a yopoe wã kibe wã pʋga tɩ ne tɩ tã arzũm tõnd me na n lebg n le kẽebe n yãgs kibe rɩdem dɩdmã tɩ ta yãmba d pʋʋsa sɩɩs naba ligdi bala yaa bãmb soolmẽ la ro-kẽengã be la d pʋʋs 103.1 alagi lebir saoodg be gursi tɩ zãmdom province ne yaa tẽng nugã t'a tõnd koeese d sã n le bobo dila so d tara Zaki Baro ne 95.1 bãmb n be be tɩ yaa bɛɛl la vẽense d pʋʋsa radio rãmb nins fãa gill kɛpɩ sẽn be wen-vɩɩsã a naasã n mokdẽ fãa yaa sẽn na yɩl n tɩ nen-buiidã paam kibɛ wã wa sẽn segde dãnd d pʋʋsa kʋb naaba yã bolbo tɩ d miime tɩ yik-kẽerã na n yɩ zẽ wã kiuugã sẽn wate rasem 64 na n yɩ sibr daare haya naaba yã bol me ra mi tɩ yaa kuur mera Marcel zũng-rãan saamba ka saambe yaa biiga adem na n wa gom tɩ wa yõse Marcel zũng-rãan yaa saamba tõnd yaa biiga baram la tõndo wala rẽ wã pʋʋsa naba yã bolb ne woto wakato tɩ yik-kẽerã pa na n yɩ lingre na n yɩd nefẽ kʋɩra n ba bil bõndo bɩ wẽnna gũd n taase a ra laafɩ dãnde d na n paka sõsg ne Alphonse Raoogo tɩ d na n kẽnga observateur paalg sebrã pʋga tɩ tũ taab n kẽng bãnfoora tɩ zĩig poorẽ haya nin-buiidã le yikame tɩ se wa sẽn sebrã rãmb sẽn togse ha depuis 2008 la zĩigã yella sẽn be be n kut n dãmbd wa bẽe roto tɩ rɩk lengre rɩk la a ka ye dãn haya rãndã wã a le wɩngame n mik n taremde la yẽ n yi beene. Bãnfoora commune wã yaa tɩ bãng tɩ taktame tak sẽn kẽ ne zĩig poorẽ n yɩ sabab tɩ neb sẽn taa tãabo maan kaalem sãn pʋgba t'a ne 40 wotone b yeelame tɩ ad juin kiu 2019 yʋʋmdã kẽ taab ninga sẽn yɩ sababu tɩ neb a naase na n maan kaalmã yeelame tɩ yel-kãngã lem n waame ne yɛla taaba tɩ bale yaa tẽmsã yiibu sẽn taka taaba tẽng ning b sẽn boond tɩ Ngongolo la Sitina rẽnd tɩ mamba yiibame bee bãnfoora commune pʋgẽ yaa beedame la nebã sẽn tak taaba n yɩlemd wotone wã yaool n pʋgẽ yɩ arzũmã sẽn log juin kiugu rasma yopoe wã la b sẽn le kʋgem taab wotone wã la wilgame tɩ yaa zĩig poorẽ n yaa taktame take hal sẽn sɩng ne 2008 yʋʋmdã n kɩt tɩ yã wã yaa sababu tɩ nin-buiidã sã n mi n yik n tɩɩ taab woto bala yõ n yãgsde d sã n na n ges yaoolmã pʋgẽ b sẽn leb n tɩɩ taabã y mikãmba tɩ yaa neb a yiib la sẽn maan kaalem zĩig pʋgẽ tɩ b rɩk sã ne sãn pɔgb sõor na maan bãmb piiga la a yopoe wotone n kẽng sã ne tɩ pʋg zĩigẽ bãnfoora logto yɩ-kãsenga la d mikame tɩ sãn pʋg kɛgemse sɩd bee beene yaa rẽndã pʋgẽ la sãn pʋgra yembr na n kella n maan kaalem sã ne wala juin kiu rasmã a nii ne yibeoogã wotone n kɩte tɩ nebã sẽn maan kaalmã yaa neb a tãabo rẽnda rũndã yeelame tɩ tẽmsã yiibã woto nin-buiidã geta taaba kɛgr-kɛgre yaa wãn na n be beene bɩ d kẽ sã ne Luk Watara sɩbrã pʋgẽ n dɩk vẽenem sẽn yɩ wotone n taas yã b yeelame tɩ sɩda le yaa d sẽn pa nong mosã la sẽn lebg n wa tẽmsã yiibã ne taab sʋk tɩ bale yaa nin-kʋʋr yɛla n le kẽ Sitera tẽngã nin-buiido ne Jongolo tẽngã nin-buiido ne taaba yaa tẽmsã yiibã sẽn yaa yagse n be bãnfoora commune wã la yaa yagsde tɩ yagl n taabã mosã wã a pa le yaa noog ye bale sẽn sɩng ne juin kiu 2019 yʋʋmdã nin-buiidã kell n sɩd takda taaba zĩiga yembr sẽn be beene t'a yaadmã t'a hectare 40 wotone yaa yã wã zug mos la b n taka taaba n wilgdẽ tẽn-kãngã neb yɩ tɩ yaa bãmb so zĩigẽ tɩ tẽngã toome neb wilge tɩ yaa bãmb so zĩigẽ rẽnd kɩtame tɩ d sã n na n ges rũndã yaa toogo tɩ tõog n ta sã ne tẽn-bãmba pʋsẽ rũndã ra tɩ tɩ b sẽn kẽ taabã logr poore yaa to tɩ bal sũyã yaga yĩngre sũyã yikame. Ne n taaba tɩ tõnd tõe n yeel tɩ arzũm ning sẽn loogã yaa a yɩ arzũm sablga n kõ tẽmsã yiibã nem-wɩɩdo. Bala y sã n na n ges rũndã rũnnã, d mikdame tɩ nem-wɩɩdã geta taaba wa baa ne soaamba kẽgr wotone. La sẽn yaa yoogã yaa yeelame tɩ b sẽn kẽ taab n pa ka wotone wã, a yɩ sababu tɩ ya sɩd wa ne sãanga tɩ bala y sẽn pʋgra yɩme n le kẽ sʋka n paase sã ne wala Jongolo tẽngã nem-wɩɩdã sʋka tol n tall yẽ meng n kẽng ye log tɩ d yirbã foora ne zaabra wotone. La yaa tɩ bãng sa tɩ d sã n na n ges wilgame tɩ vẽenemã sẽn kõta tɩ yaa ned sẽn da yik n dabda bãn-foora, la yaa wa nek sora n dabd bãn-foora wã. La d mik n tɩ neb na n kell n pa moogã pʋga n na n kell n yika n tã wotone wẽebame n yɩ sababu tɩ na n miki tɩ na n maan sãanga wotone. La d sã n na n ges sũ-sãamsã pʋgẽ me wala a zũma daara wilgame tɩ y na n yãame yel ning sẽn maana tẽmsã yiibã nem-bʋɩɩdã fo me dɩkda yella n dog nosto gongolo buudã wilgdẽ tɩ yaa bãmba rãmbã n maane pipi tɩ site rãmbã me nem-bʋɩɩdã yeele tɩ yaa gongolo rãmbã n maan no-rɩkda pipi. La d sẽn mi bala yaa tɩ vẽenemã sẽn yit sã ne gongolo buudã nem-bʋɩɩdã nengẽ wã yaa bãmb wilgame tɩ yella maaneg daare yaa sẽn wa zem yiibã wakat piisã la d na n mik tɩ yɩ lingr ne bãmba tɩ bãmb na n wa yaa neb sẽn kell n ka wotone n kẽ bãmb tẽngã ne zab teedo yaa bugraado sʋʋse tɩ yaa sẽn na n maane sãanga yaa wotone la sɩtɩna nem-bʋɩɩdã kell yik n na n maane sã ne tõnd tẽngã nem-bʋɩɩd zugu yaa wotone la vẽenemã gongolo rãmbã me sẽn kõte. La b wilgame tɩ b sũ puurã pʋgẽ b sẽn kell n wa ta wotone wã b sẽn kẽ tẽngã bala yaa pãbã sãame rotã kʋɩlemsã fenɛtã wã seglgã teedo monteerse la moto ra wa taabã fãa gill kɛpɩ b sẽn yãa fãa gilli yaa sãanga la b rɩk n looge yaa yẽ wã la b tʋm yaa sã ne gongolo tẽngã pʋgẽ. Kibã yaa sẽn kõ tõndo n yit ne gongolo nem-wɩɩdã nengẽ la wotone. La sɩda yaa lingri ne yella sẽn maan wotone zĩ-kãngã rẽ me n so tɩ gongolo nem-wɩɩdã na n wilg la tõnd sẽn wa n zĩnd n sɩd mik tɩ bãmba wa sɩd kẽ tẽngã to-to wã yɩ lingr n kõ tõndo la tõnd me yikame n tik n yẽnse ne raoodo n na n tɩɩgba sã tɩ b na n tõoge n lebg n zoe wotone. Zĩig pʋgẽ ned a yembr ye maan kaalem sẽn pʋgba nii la sẽn kell n maane sã ne gongolo nem-bʋɩɩdã sʋk wotone wã. La d sãn na n ges koɛɛ ning tõnd sẽn togsdã yaa kiba sẽn yaa gongolo nem-bʋɩɩdã sẽn kõ tõnd la wotone. La tõnd sã n lebg n kẽng sɩtɩna nem-bʋɩɩdã nengẽ n tik neb CVD wã a Hervé Sayon bãmba wilgame tɩ yella pa yɩ wotone. B yeelame yaa ad yaa gongolo nem-bʋɩɩdã n yɩ pipi n na n maan sãanga tɩ bale b boola doozo rãmbã tɩ b wa sõngba yẽ me n kɩt tɩ b na n tõoge n kell n sɩd teege sã n ne tõnd nem-bʋɩɩdã pʋgẽ beene kom-biise ka maana sã sẽn paama sẽn pʋga zĩ-kãngã woto tɩ bale yaa bãmb la sẽn kell n teege tɩ na n sɩd yɩ ned kam fãa zoe n baoos menga. La b wilgame tɩ d sã n na n ges tɩ teegrã woto yɩ sababu tɩ nebã yiibu na n maan kaalem wotone rẽnd yaa yã wã zĩnd arzũmã daare. La b yeelame tɩ nebã yiibã sẽn maan kaalem sã ne sɩtɩna sɩbdã sẽn togsdã yaa tɩ ned a ye wã yaa gongolo buudã neda ned a ye wã me yaa sɩtɩna tẽngã neda yaa wotone la sẽn maana sẽn pʋgba me yaa ne piiga la a yopoe tɩ neb wʋsg kell n sɩda sẽn pʋg kɛgemse kẽer meng yĩnsã wil kẽere ka wame rẽnd ned sẽn ket n tog tõndo la wotone. La masã sẽn pʋgra ye wã mosã yaa sɩtɩna tẽngã neda rẽnd yẽ na n maana kaalem juin kiuurãmã n nii wã 2024 n ket tɩ kũ-rãmbã na n kẽng nebã tãam mosã. La sẽn tõe n togs yaa sã ne kibã kɩta n kẽng taoor n togsdẽ yaa tɩ rũndã rũnnã yãmb sã n ta sũyã yigsame nem-bʋɩɩdã sũyã yigsa ne taaba yel-wẽnda loogr poore tɩ bale sã n na n tik teetem tɩ yaa wotone sã ne wala CVD yaa gongolo CVD a tuu Bakari sẽn togd tõndo b yeelame tɩ yel-kãngã sẽn maana a kɩtame tɩ nebã sũyã yik n paase la a kẽngã na n tog n tẽege tɩ bale yeelame tɩ b ra boola nin-bʋɩɩda yaa tɩ b wa bãng foora sẽn rɩ wa rog tribunal de grande instance sẽn be beene wã tɩ b tõoge n bʋ bʋʋdo la bʋʋdã yaa tɩ bãng n sa. Tɩ a ra segd n yɩ zoe kiuugã rasmã yoobã sẽn loogã wotone sari bʋʋdbã ra baoodame n na n ges b na n maana wãn tɩ bʋʋda kao pʋgẽ sẽn kẽer ne yel-kãngã wɛɛngẽ bɩ a tõog tɩ a kao la a yɩ bog-bogre ne buɩdã ne taaba tɩ b wʋm taaba yaa yã wala b sẽn da baoode n dat n manega la arba moasã zoe kiug rasmã a nu wã n wa zem yibe wakata piiga sasa la n na n mik tɩ neba sẽn n kood sã ne bafãngã n yaa zĩig ninga b n tak taabã d mikame tɩ gõngolo ne-bʋɩdã ra bee beene n tɩ tʋmne la yɩ lingri tɩ b wa mik tɩ neb na n kell n yik n wa ta wotone ne zab tẽedo n kelle n na n pigba zĩigã pʋgẽ la neb sẽn yi sɩ-tɩɩnã rẽnd yã wame wilgame n ba tɩ b sẽn ta wã b kell n na n deesame neb nins sẽn yaa gõngolo ne-bʋɩda n da be bafõ wã pʋgẽ tʋmdẽ wã b kell n taame n na n deese b n da tar tɩɩd ninsã b tʋʋmã tẽedo la d sã n na n ges a Tʋ Bakari sẽn yaa CVD sẽn kõt vẽenemã wilgame bãmb sẽn paam kibarã bãmb na n kell n kos-b lame tɩ b tall bʋk n menga la b ra maan sãange la bãmb na n kẽng mosã n paam tõk ne pãn-dãmbã n koot tɩ budg n kẽng n tɩ maneg tao-tao tɩ ra wa sãam ye yaa tʋʋm kãng la CVD wã kell n tʋme sã ne sẽn taas tõndo la a wilgame tɩ pãn-dãmbã sẽn yit wa sari wa zĩigẽ bãmb menga b paama tõk neba n na n wilgba yell sẽn yaa to-to la b segde n maneg yellã sã ne sari wa zĩigẽ tao-tao tɩ kẽ taaba ra lem wa zĩnd ye yaa yẽ soaba sẽn wa n nan pa maneg la na n miki tɩ a zũma daar mosã na n sɩd yɩɩme kẽ taab wotone la d sã na n tik ne site na CVD wã Hervé Sayo sẽn na n lebg n paas tõnd vẽenem b wilgame tɩ na n yãame tɩ juin kiu 2019 yʋʋmda yaa tẽmsã yiibã ne-bʋɩdã ra tɩɩga taaba n maan sãanga rẽnd nebã sẽn maan kalmã sẽn pagba loogd poore yel-kãng wɛɛngẽ wã d mikame tɩ b ra rɩka noor n yi kãdengã zĩigẽ n yeele tɩ gɩdgame tɩ tẽmsã yiibã ned baa a yemã da lem n kẽng zĩig ning sẽn yaa taktame taka zugu n na n ko n na n tʋm ye rẽndbã rɩka noore n gɩdge la sɩda bãmb pa wʋm mosã tɩ neb tõe n lebg n le wa kẽng zĩ-kãngã n na n tʋme yaa yẽ wã wa ne pa wʋm taabã la gõngolo CVD wã yaa na n kɩɩsa gom-kãngã n wilgi tɩ noor zɩɩn dɩke zĩ-kãng wɛɛngẽ la b kẽng na n tɩ paase tɩ yaa bãn-foora préfet wã menga n da kõ bãmb sore tɩ b tõog tɩ nin-bʋɩdã lebg tɩ tʋm zĩigẽ wã tɩ zĩigã ra rɛg vɩʋ tɩ bale b gũusame n ges tɩ zĩigã pa le tʋmna gõngolo nin-bʋɩdã sẽn zem yʋʋmã yiib wotone yaa toog neba tɩ b tõoge n paame n dɩ wotone ra yaa toog ne nin-bʋɩda yaa rẽ sota na n sɩd kõ sã ne sore tɩ nebã na n kẽng n sɩd tʋmne zĩigẽ wã yaa sẽn ta yʋʋmã yiib mosã la wotone b n tʋmde zĩ-kãnga rẽnd yã wa yaa sẽn na yel n tõog n wilgi tɩ b ratame tɩ rɩtl wã tõog n sek nin-bʋɩdã a ra leb n namse bale gõngolo nin-bʋɩda tẽega zĩ-kãngã n tõe n tʋm n paam n dɩ la y na n mikame tɩ sɩ-tɩɩnã rãmbme n yaool n tẽeg ne gõngolo yetɩ b ra tʋm zĩigẽ wã sɩ-tɩɩnã rãmbã tara zĩisã taaba n yaa bata sẽn tõe n tʋme rẽnd kɩtame zĩigã sã n deg n pa tʋmne a nafda bãmba la a namsda mosã gõngolo nin-bʋɩda yã wã wa ne préfet rɩk noor n na n kõ sore tɩ b kẽng n tɩ tʋmd zĩigẽ wã rẽ pa zĩigã zãng la b sẽn tʋmda ye yaa wotone la kõn CVD na n togse la sɩ-tẽrã nin-bʋɩda bãmb me sẽn gũus n gese tɩ sari wa zĩigẽ yella na n pa tʋlg n welg zãnga la b gũus n ges tɩ sẽn ta yʋʋmã yiib wotone bãmb ma rãmbã lebg n kẽnga zĩigẽ wã tɩ tʋmdẽ wã b yikame n na n wilgi tɩ bãmb pa sak yãmb la sẽn ne sõego fãn kẽed la rẽndã b sẽn ges tɩ b na n le bas tɩ gõngolo ne buɩdã kell n tʋm zĩigẽ wã kɩtame tɩ bãmb me yik n na n kẽnge n na n baoe n gɩda tʋʋmdã n yeele tɩ bãmb pa sake yaa yã wã n wa ne sã ne kɩɩs-kɩɩs taaba wotone la b wilgi tɩ bãmb pa tol n paam kibare tɩ noor yi pãndãmbã zĩigẽ n kõd gõngolo ne bʋɩda sore tɩ b tõe n lebg n wa n tʋm zĩig ning yaa taktame take tɩ yella be sẽn rɩ-taoore tɩ nan pa welge rẽ ne sã n na n ges n sɩng ne me kiu 2024 wotone a pʋsʋk a sɩng na tɩg n taga rãmb piila noor sʋk bala Hervé Sayon sẽn tʋg tõndo b wilgame tɩ bãmba a sɩtɩɩnã nin-bʋɩdã bãmb yikame n loɩs b naabã taoore n na n tõog n kẽng n tʋg n pẽneg pãn-dãmbã n yaa kãdengã zĩigẽ la sari wa zĩigẽ n yeele tɩ b le lebg n vɩlem na n ges yellã tɩ ba le yãmb da gɩdg tʋʋmdã neb n tɛg n tʋm zĩigẽ wã tɩ bãmb pa mi tɩɩre la yaa bũmb pa zemse bãmb kẽngame n paam tõk ne pãn-dãmbã n yet b lek n ges yella la ade bãmb koɛɛg pa tol n na n paam kelgre. Yaa yã wã n wa n wa ne bãmb me na n sɩd yiki n na n kẽng sã ne zĩigẽ wã n tog n gese b na n maana wãna n tõoge tɩ bãmb me tʋme rẽnd bãmb me na n togsa wotone. La tribunal de grande instance yaa sari-roogã sẽn be bãmb foora wã na n loe yaamse ne bãmb sẽn gãd dossier wã n da likd n gɛta wakat kãnga la badaar bala tɩ bãmb na n paam kibare ne yel ninga sẽn leb n maane sã ne zĩigã pʋgẽ tɩ gongolo ne buɩda ne sɩtɩda ne buɩda leb n tɩɩga taaba zĩig ninga bãmb nan pa welg zugã tɩ sãangã leb n maane y sã n na n ges wilgame tɩ sar-yʋa rãmba ra ratame n tõog n maneg wa yella wotone tɩ bale b ra tolame n zĩnd n yeele n naan tɩ bãmb wa tõog n kao bʋʋdã zãng fas b ra kõ sore tɩ nen-buiidã tõe n tʋme sã ne zĩigã zugu la yaa sẽn zemse hectare pista la tãabo zugu yaa yã wã n kɩte tɩ neb sõs sẽn ta ne piig la a yiibu tõe n tʋme zĩ-kãngã wotone rẽnd wilgdame tɩ yella vẽenem yaa woto sãn na tik ne gongolo CVD wã sẽn kell n na n kẽnge n tɩ paas vẽenem la wilgame tɩ 2022 yʋʋmdã la mik tɩ no-kãnga sɩd rɩk yã rẽ me n kɩt ne buiidã tõe n lebg n kẽng tɩ tʋme zĩigã pʋgẽ t'a yaadmã yaa hectare piig tɩ na n mik tɩ yaa yẽ pʋgẽ la b yaa hectare pista la tãabo n yet b tʋmne yaa zĩ-kãngã la pãndãmbã sẽn kõ sorã la gongolo nin-buiidã sẽn da kẽnge n tog n tʋmdẽ wã la sɩtena nin-buiidã sẽn kell n kẽng tar n wilgi vɩʋ ning sẽn kɛlla wã mosã yeelame tɩ yẽnda nan pa paam welgre b na pa kõ sore tɩ b tʋma ye tɩ bale nin-kʋʋr sẽn maan 2019 yʋʋmdã tɛk n tãag wotone sari-wã na pa tolgã n baas yellã zãng ye yaa wotone la vẽenemã kell n na n paase la yella sẽn lebg n wat wotone wã a na n wa baasa wãn wãna tɩ nin-buiidã sã n kẽe taaba n tɩɩg taab tɩ yaa sãang wotone n yɩlemne y tõeme n soke yella na n welgame wãn wãna neb kẽer yẽ wilgame bala tɩ sɩda 2019 yella sẽn maana nin-buiidã ra tẽedame tɩ sari na n welga yella tao-tao tɩ ned kam fãa bãnga pãn la a gĩsi la b talla yella wotone hal y na n tog n tãag yʋʋm a nu tɩ yɛla ket nan pa welg ye yã wã me yaa sababu tɩ nin-buiidã get tɩ yaa wa bãmb pa tar sõngda bãmb pa tar tɛɛgda n tõe n tɩ bala sã mikame tɩ yaa sari wã n tõe n welg bãmb ne taaba tɩ yɛl wã tɛg n be sari bʋdbã taoor n na n ta yʋʋm a nu tɩ pa tõe n welg yella yã wã n wa n kɩt ned kam fãa yik n na n bao ye tɩ wa na n kẽ tɩ y taabã wotone tɩ lebg mosã fo n maan f meng sari a yaa bũmbu sẽn pa zemse nin-buiidã me n kẽngame n tɩ wilg bãmb gesg pʋgẽ yaa wa pãn-dãmbã tẽngã zaadã meng basa bãmba n kɩt tɩ yaa toogo tɩ yaa yik n maan f meng sari tɩ tʋʋmde la sẽn tʋma yaa wala yaa yell sẽn sɩng yaa zu-loɛɛga hal 2008 yʋʋmdã tɩ baoodẽ tẽmsã yiibã ne taaba takem taka na yɩl n tõog n kolg weoogo tɩ yaa toogo hal wa tɩg n tãag sãang nins sẽn maane 2019 tɩ nin-kʋʋr la sãanga wotone tɩ rẽ me wala pa seke rõndã yʋʋmdã t'a lebg n na n maane rẽnd d sã n na n ges wilgdã n bal tɩ nebã sã n wa yiki n na n dɩk sã ne maan zũnglug sore sẽn pʋʋg tʋʋmd wotone n na n yɩ wala yel tɩɩm a yaa bũmb sẽn pa zemse nebã bee sũ-pʋʋr pʋgẽ rũndã rũndã wotone tɩ b sẽn kote yaa yel tɩɩm tõog n paame tɩ yella paam welgre zĩigã wotone yaa b na n kɩtame nin-buiidã wʋm taab wãn wãna n na yel n kɩ tɩ sãangã le n maane tɩ zĩigã tõog n tʋmne yã wã n yaa bũmb ning sẽn yaa yel-pakre rũndã rũndã la tõnd sãn na n ges sã ne gongolo nin-buiidã n tik ne b CVD wã b na n wilgame tɩ sɩda tõnd kotame tɩ pãn-dãmbã kẽes b toogo n welg yella na yel n kɩt tɩ a buudu ra le n maane tɩ yaa yã wã n tõe n sõng ye nin-buiidã bala tõnd nin-buiidã yaa tɛɛga zĩ-kãngã n dat n tʋme n tõog n paam n dɩ tɩ bale yaa zĩig ning b sẽn tõe n tʋma la sẽn yaa takem takã wotone wã la sẽn tõe n fãa tõnd mosã tõnd yẽ n kot yaa pãn-dãmbã yik n yãnse tɩ nebã tõog n paam n tʋme tɩ yella paam welgre tɩ nin-buiidã n paam yõ-koglg n tõe n tʋme n tõog n paame b rɩtle wã bale 2019 n tãag wotone yeelame tɩ mikame t'a yaa bũmb t'a sã n ket n dɛg woto a pa zemse rẽnd gongolo nin-buiidã na n wilgame sɩda tõnd kota sõngre n yit ne pãn-dãmbã nengẽ tɩ b welg yella zãng fasi tɩ d paamd menga tɩ b bãng yaa ãndame so zĩigẽ la a yella na n gãneg ne-bʋgo yã wala tõnd sẽn data sãn pa rẽ yã sãangã yaa bũmb sẽn yɩlemde a yaa toogo a sõma yela sayõ sẽn paam sã yel-kãngã pʋgẽ goma ne tõnd wotone la d sã n na kell n ges nebã taab me sɩ tɩ ne nin-buiidã me sẽn na n gome b wilgame tɩ tõnd pa sak ye hal yell sẽn maan t'a 2019 yʋʋmdã tɩ n tãag wotone yella ket na pa paam welgre bãmb pa sak ye yaa woto la Salif Tou n yaa conseiller municipal gongolo. Tẽngã pʋgẽ bãmb na n togse la a wilg tɩ bãmb kotame bala tɩ pa ndama get tɩ yella a paam manegre rẽnd b sũur pa noome dɩ yella sẽn yaa sɩɩ wa ye la sã n na n ges tɩ rẽ ne buidã n kẽng taoor n na n wilgi b na n sɩd wilgame tẽmsã yiibã rũndã rũnnã pa le wʋm taabe yaa zĩigã poorẽ n yaa taktame takã tɩ wakat fãa sã n yik n na n maan bũmb-bilf bala yaa yõ-basre yaa sẽn pʋgba yaa sãanga tõnd yẽ kotame tɩ b ges tɩ yella paam welgre. Hervé Sayon sẽn yaa CVD Sitira tẽngã pʋgẽ togsa tõnd wotore la bãmb wilgi tõnd yẽ sẽn kot yaa leta kell n dɩk noor zãng fasɩ n gɩdge tɩ ned baa a yembr da lem n tʋme zĩig ning sẽn yaa takem takã pʋgẽ tɩ sã n yɩ wotone sãangã pa na n lem maane rẽnd yaa Luc Watara sẽn maan kaseto l'Observateur paala la woto. Ye bɩ lʋɩs tɩ yẽsga taoore lʋɩs tɩ yẽsga taoore tɩ zĩig meng poorẽ woto kʋremdã rãmb sẽn togse yãmb sã n zab taab zĩig poorẽ n sɛ bãnga tɩ yaa sãang n pʋgde yaa rẽ la kʋd-kʋda yell zĩig sã wa la wotone kʋd-kʋda fãa wɩngda yẽsga zĩig n yɩɩr zabã zĩig poorẽ pa zabde lebg n tɩ soke yaab rãmbã n ges tɩ b na togsẽ tɩ zĩig poorẽ yaa yẽsgã n yɩɩd bũmb fãa. D na kẽnga Aujourd'hui Faso tɩ Aujourd'hui Faso talla tõnd n kẽng ONU wã zaka noor tɩ wa yɩ wa rãmb yikame n tɩg n sõog b nugu la b wilg b lame tɩ bãmb sẽn ne fõog woto wã rẽnda b rɩ-nif la b wilgba tɩ fãrs l'ambassade sẽn be zĩig ninga rẽnda b võogã n bao zĩiga bala sẽn zĩig get tõnd na yira woto faasa faas woto wã b yeelame tɩ bõn-sablg sã n kʋʋs mas sã n wa yã sase wã sẽn sobgã sẽn dɩk n vũud n watẽ ayo a tɛka yaa fo lama rẽ wã pĩnd n kʋs n ya lilgã are ad ra gada bas tɩ b ra gate sãn gad n sɛ a ye basga lebga toogo. Wa n yɩ rãmb kosame tɩ ONU wã zẽ koees n wilg tɩ b sẽn maana yaa tudg tʋʋmde d ket n tẽrame sã n yaa ne b sẽn dɩk sã n yaa ne yelle n dogle Burkina Faso sodaasã tɩ b kʋʋ sã n yaa ne ninsaalse Burkina Faso kaane rẽ me kɩtame tɩ pa taa sã n yaa ne lagm n tar sule wã sẽn teen transition wã ye dẽnd maana sũ-sãamse kẽnde yeelame tɩ Coordination nationale des associations de veille citoyenne yaa yɩ wilga b sũ-sãams arsũmã juin kiugra sẽma yopoe 2024 tʋʋmda wogd kaane n na n wilg b sũ-sãamse a ne Haut Commissariat aux droits de l'homme n na n dɩk beer n dogle sã n yaa ne Burkina Faso tẽng gãaneb dãmbã tɩ b tʋma sãanga halkre ninsaal zutu n kʋ ninsaal so-toonẽ b yeelame tɩ b reng n tigsa t'a Place de la Nation wã bãmb tuska tɛka n yaool n na yɩl n tõog n leoke b sullã sẽn yaa wa n yɩ yẽ sulla boollã la b yaool n na n dɩk mosã sor mosã n na n kẽng n tɩg n pẽneg sã n ne wala ONU wã zakã sẽn be n zĩig ninga wã yaa beene la b ra n dɩk sebr n kɩse sã n yaa ne ONU wã no-rɛɛsã représentant no-rɛɛsã taoor soaba ONU wã taoor soaba no-rɛɛsã sẽn be a wogd kaane wã la b rɩk sebrã n na n taase sebrã pʋga yeelame tɩ nin-kãensã rãmb wilgame b sũ-sãamse tɩ yaa ling ne bãmba la bãmb maanda sũ-sãam sʋsgo ne pʋ-yagb ninga b sẽn dõde sã n ne Burkina Faso sodaasã n wilg tɩ b maana nin-kʋʋd tʋʋmde ne zaalsã zutã yaa bũmb sẽn pa sõma ye yã wẽnde yaa rõd bẽng a kɩɩg sẽn pa sõma tɩ yaa rõd boog sẽn pa tũ sɩda la lem yaa zir n be tõdg mosã la yaa tɩ bãmba sẽn zĩ wotone wã yã wẽnde sãama bãmb sũurã wʋsgo la a tõeme n wa tɩg n sãam sã n yaa ne tõnd sodaasã sũuri a ne tõnd nin-buiidã fãa gil kɛpɛ sũuri yaa bõe tɩ sodaasã na n yiki yãmb kog n nin-buiido la yãmb yik n na n leb n kʋba rĩnga sodaasã meng tõe n lebg n kʋb menga rogd b sɩda yaa wotone la monsieur Ghislain Dabiré sẽn yaa secrétaire général la wa n yɩ rãmba sẽn maan sũ-sãamse nin-kãngã soab kell n wilgame tɩ Burkina Faso sodaasã yaa sodaase sẽn mi b tʋʋma la yaa sodaas sẽn wilgi b tʋʋm min n menga wotone sã n ne wala ONU wã mission rãmb buud toor-toore n dũni wã pʋgẽ kaane b na n yɩ wãn wãna n wa tɩg n na n wẽneg n kʋb meng nin-buiido b meng ba-biisi meng tãpa yaool yaa bãmb n sõmba koglba aye yã wẽnde yaa bũmb sẽn pa sõma yaa wotone la Dabire kell n soka menga la b kotame tɩ l'ONU wã yik n kos nin-buiidã fãa gil kɛpɛ sugri Burkina Faso fãa gil kɛpɛ sugri la b tõoge n wĩneg bala tɩ bãmb sẽn dɩk pʋ-yagb ning n dogl sã ne Burkina Faso tẽn-gãan dãmbã ne VDP rãmbã a yaa bũmb sẽn pa zems la yaa zĩrẽ n na yɩl n kɩte n lebse sã ne tõnd tẽn-gãan bãan dãmbã ziirã b zĩigẽ wotone. Fa bɩ b võogã n teem zĩig tɩ yãmb sẽn yã wã ad yẽ baas n sõ sã n toond n get taab yɩɩya ad yẽ sõ zĩig get taab woto kɩra wãmba viig rãmba wa yẽ me pa rɩte d be Observateur paala sebrã pʋga d keta ne Alphonse Raoogo la so-kãngã d na n kẽnga Bobo Dioulasso tɩ saaga nii Bobo Dioulasso la niibã meng tʋlg n talla pãnga hali tɩ sãangã me tall pãnga. Tɩ saaga sɩnga niibo la b wodi la soa sɩda niibã tar la pãng t'a sɩd maana sãnga tɩ d na n tũ taaba ne l'Observateur paalga n paam kaseto. Wẽnd maaga Jonas Apollinaire Kabore sã n yɩ kaseto d na n kẽ sɩbrã pʋgẽ sã ne kiba kɩta wilgame sɩda d mikame tɩ sẽoogã a sɩngda wotone la tõe n yeelame tɩ a pa yɩ nana n na n kõ sã ne sɩa tẽngã nem-bʋɩɩda ye tɩ bobodu la so nem-bʋɩɩda. D mikame tɩ yeen ning b sẽn vɩɩm ata sẽn loogã dimanche juin kiu rasmã a wa 2024 daar zaabre a yaa bũmb sẽn n yɩ rabeem kãsenga la a yaa bũmbo sẽn sɩd namse nem-bʋɩɩda wotone tɩ sẽn wa sã n sign woto ne saas y pãng sẽn ta wotone. Yeelame tɩ nin-bʋɩɩda wa sɩd mikame tɩ saagã na sɩnga niibo hal tɩ tʋlg wã yaa koom sẽn ka woto n yaa koom sẽn kell n zoet ne pãnga n yii sã ne tẽngã keng bal n kell n wẽdgdẽ y zĩig pʋgẽ a na n sɩd yãmba zĩigã fãa gill kɛpɩ n kɩt tɩ leebgã rãmba commerce rãmba la zags kẽere tõog n paam tʋʋmã zĩigã b paam f zakẽ wa lebga toogo. A kɩtame tɩ soaya zugame n kẽna menga wa n yaa zu-loeese n kõ nin-bʋɩɩda. Rẽna tõe n yeelame tɩ yaa saaga sẽn sɩd wa ne rabeem tɩ bale koomã waa ne pãnga la a kell n sɩd basa bãnde zĩigã pʋgẽ. Kaset ninga RTB Obation sẽn be beene wã zaka tʋlg n kẽ koom tɩ a yɩ bũmbo sẽn wa n kɩt tɩ tʋʋmã menga na n yãnes wotone bɩ d kẽ sɩbrã pʋgẽ n dɩk vẽenemã sẽn yit wotone n taas yã. A Jonas Apollinaire Kabore sẽn maan kaseta wilgame ad yaa sẽn wa n zems zaabr wakata a yoob sãsa 18 heures sẽn wa n loog bala bilf wotone la d na n mik tɩ nebã na n ges tɩ saagã na n sɩngame toa-toara wotone bil-bilfã n wa yãngdẽ n wa kẽngã taoore n wilg saagã sẽn sɩd niidi sã ne sɩya tẽngã pʋgẽ. Rẽnd tao-tao bala d na n yãame tɩ saagã niibã wa n tara pãnga tɩ yaa sebdo n kell n naame n paase zĩigã pʋgẽ la zĩig pʋgẽ wã nebã sẽn get tɩ saagã niid wotone kẽerã yẽ yeelame alhamdulillah tɩ bale d sẽn da zĩig sɩd kolde n dat tɩ sigrã tõog n sɩd sigl wotone n gũud saagã d yãame tɩ saagã sɩd niidame buud so tẽngã pʋgẽ. Rẽnd kẽerã ra sɩngame sũ-noor wotone bala paama koom zĩig na n maagame na n yɩ sõma sẽn wogl wotone n zemsã sɩmɛnã wã ne nebã ra kolda saagã n wa paam t'a na n ne wotone rẽnd kɩtame tɩ fom da maan sũ-noogre tɩ bale saag na n niime a yaa sõma la d na n mikame tɩ b sũ-noogã pa na n yaa zãag tɩ bale saag ning bãmb sẽn sɩng nu-poaka wẽeba n pẽgd la b maan sũ-noogrã mika na n sɩd maaname sã n wotone yaa ne tɩ nin-buidã na wa ges tɩ saagã sẽn niida a niibã wa n paasdame n tar pãnga tɩ wa ne pa seke koom n kell n yi wa tẽngã kɩreng bala tɩ yaa saagã sẽn ne zĩiga n kell n paas n niida tɩ ko-kãn kell n kaooge n kẽ tẽngã wotone tao-tao bala a na n yãmba sã ne na tẽngã yaa Burkina Faso arzɛka na tẽngã yaa monte capital économique n kɩt tɩ tõog n kẽna menga a wa lebg toogo. Ned a yembr yeelame yaa mam sẽn dog tɛka mam zɩ yã saag niib la saag sẽn wa n tar pãng wotone wa yã wã soaba ye yaa sẽn wilgde tɩ saagã nib sɩd talla pãnga la a na n kẽng taoor n tɩ wilgi. Tõnd da be Avenue de la Nation n da kẽnd mosã n dat n paam n kẽng wa Place de la Nation wã b bood la so tẽngã pʋgẽ wã la tõnd sẽn tar kẽna tõnd wa n mikame tɩ ket n zarame yẽ la tõnd wa n long n ges taoorã tõnd ne yɩɩga n yaa wala fãoob n maane tɩ tõnd magd yaa wa fãoob la sẽn maana mik pa fãoobo yaa saagã niibã sẽn tar pãngã kɩt nebã lagma n tɩ yãs n sũ taaba pa leb n tõe n looge. Rẽnd tõnd kolgdame wa sɩd na n bãnge tɩ yaa wotone tõnd sẽn wa n tao rõm-põe wã la d bãngre tɩ zĩig baa ye pa leb n tõe n kẽnge tɩ bal koomã zoeesã tara pãnga tɩ saagame ket n niida la bil-bil fãa tõnd kell n yãnesame n na n kol tɩ n daade a na wa n woke la a yooge tɩ d paam n looge mika a na n kell n talla pãng wotone n kɩte wa lebg toogo. Yẽ na yãame tɩ koomã yaa a ket n zoeta wotone n paasdẽ tɩ yaa toog ne tõnd mosã pa leb n tõe n looge. Rẽnd tõnd wa nebã taaba d wa n kell n yãsa wotone n koldẽ n baood n mosã t'a wee n paame n booge tɩ d paam n kuli n kẽngr sẽn datẽ wã. Bala mam da ratame n kẽng ye sarfa la wo saka pʋgẽ. Yaa wotone la ned a yembr sẽn da kẽ mobilli tɩ saagã kell n keta pa tõe n looge yẽ na n kõ tõndo kaseto. La neb a taab me n da kell n sɩd yik sora wakat kãngã sɩya tẽngã pʋgẽ wala yẽ me bãmb fãa gil kɛpɩ saagã na n sɩd gɩdb lame tɩ bale ra pa tõe n loog zĩis kẽerã saagã sɩd talla pãnga wotone. Rẽnd d sã n na n ges nen-buiidã yẽ sɩd yãnsa wotone n na n kolle kẽer meng wa n yɩ tɩlɛ tɩ b na n yãnes n wogl tɩ zĩigã na n wa zooge n tags tɩ b da tõog n paam n looge pedg meng pʋd n yãnsa be na tɩ beoogã vẽege n na n paam n kule b zagsẽ b taab sẽn datẽ. Yaa wotone n sɩd zĩnd sã ne saagã niib poore la beoogã sẽn vẽeg mosã yaa mikame tɩ b la so-tẽngã pʋgẽ yãmb na n yãame tɩ saagã niib sẽn tall pãng tɩ togsdẽ wã d mikame tɩ tẽngã mengã nengã a sɩd tekame a tekame tɩ bala yaa kosd sẽn da tar pãnga tɩ saagã niib me sɩd wogle la sẽn sɩd maane sã ne sãang wotone wã. Y mikdame tɩ tɩɩsa wila kẽere kao n dʋʋga woto y na n le yãame tɩ zags kẽere kell n kẽ koom wotone pedg menga bur n lʋyame y na n le yãame tɩ zĩis wʋsgo kell n yaa bẽgdo n pa tõe n looge y na n le mikame tɩ sora wa gudrã wã yaa sagdbã la n kell n zãma wotone tɩ n wilgdame tɩ saagã kell n kãasa fãa gilli n yadg zĩigã fãa gilli. Yaa yã wã la tõe n yã wa kaseto y saagã neb loogr poore beoogã sẽn vẽegã n wa n tɩ yaa kaset vẽeneg yaa y na n mikame tɩ RTBO basẽ wã zakã pʋgẽ y mime tɩ RTBO basẽ wã sẽn be avenue de l'Indépendance beelã wã yẽ sãangã tʋlg yaa vẽenega tɩ sã n na n ges ne na n tiki ne RTBO basẽ taoor soabã a Olo Sãnsã da yaa directeur régional la bãmb wilgame yaa saa ning sẽn siga buud la so wã wa n tɩ yɩɩd sã ne tõnd zakã pʋgẽ ka wã a yaa toog talla pãnga wala radio wã bɩ télévision wã zĩisã fãa gil kɛpɩ a niibã tʋlg n talla pãnga la a sẽn wa n gomd to rẽ tɩ yaa tẽne wã daar mosã juin kiuurã sẽn piiga tɩ saagã ne tɩ zaamẽ ne yibeoogã la a kella n wa na n tõoge maan kaseto ne tʋʋmdã wotone la a wilgame yaa d yãame tɩ saagã sẽn nii sã ne zaam daara juin kiuurã sẽn maan awa wã d mikame tɩ yaa saaga sẽn tall pãnga la mam sẽn wa n ta ka wã RTBO basẽ wã sɩd yaa sũ-sãamse ne saagã sẽn ni la sẽn bas bãn ninga sã ne tõnd tʋʋm noorã zĩig wotone bale koomã mengã sẽn kẽ RTBO basẽ wã zakã pʋgẽ la bureau wã d wa mikame tɩ koomã meng kẽeme n zẽk n tõe n ta mɛtr a yembre a sẽn wilgdi a sẽn kẽ kɩɩlem rẽnd yõ wã wilgdame tɩ saagã niibã a talla pãnga tʋʋmã tɩ d yẽ yaa pa lem n gom la wilgame tɩ zĩigã fãa kẽ koom tɩ nananda tõnd nan pa tõe n maan gɛɛna sã d moon tɩ bilã ye tɩ n togs yãmb tɩ yaa wotone la wala yãmb sã n tõe n gilg ye to-to y mikdame tɩ wa studio zĩigẽ beene wã fãa kẽ koom yãmb na n le yãame tɩ kaabr dãmb wʋsgo lagma n saga koom pʋgẽ rẽnd rũndã tõnd nan pa tõe n yeel yãmba tɩ yaa wotone vẽeneg fas ye la y tõe n wilgame tɩ yaa technicien ma mosã n tõe n wa tõog n manes yɛla fãa gil kɛpɩ tɩ tõog n mange la sẽn wa n tɩ yɩd radio wã yẽ koomã tʋlg n talla pãnga rũndã tẽ n yeelame tõnd sẽn vʋ yel ninga a sɩda sũ-sãamse n kõ tõndo yaa woto la Olo Sãnsã da n yaa RTBO bassin directeur régional la n na n togse la a na n wilgi yaa noorã yiib soab mosã la wotone ra tɩ rɩ yʋʋmdã saagã nime tɩ kẽ koom la rõndã yʋʋmdã a talla pãnga sã ne koomã sẽn kẽ tõnd tʋʋm noorã zĩigẽ wã tɩ bala tʋlg n deegame zĩigã fãa gil kɛpɩ yaa yel yẽ yaa sũ-sãamse tɩ dat n sɩd wilgi tɩ yella sẽn wa n na n paam pãnga tõnd tʋʋm noorã zakã a lalgã sẽn n tot zĩig ninga tɩ yaa been da tõe n koka koomã lal-kãngã lʋyame rẽnd kɩtame tɩ koomã sẽn leme wa ne n pãngame a sẽn ta wã a kẽe zĩigã fãa gilli n kɩte tɩ tɩ tao bala a na n deega zĩigã yaa yã wã n kɩte tɩ yaa toogo n kõ tõndo la d n tõe n wilg yaa d na n mikame tɩ rũndã bureau rãmbã studio rãmbã télé wala radio wã fãa gil kɛpɩ sẽn yaa koomã wala yãmb sẽn ne wã wilgda saagã sẽn tar pãnga a kɩɩlem la m datame tɩ bãng tɩ koomã sẽn wa n na n kell n kẽ n tar pãnga a zemsa wakat ning kiba kɩdb sẽn da sogd n dat n maane sã ne zog-nalle b da sogenде n na n maan zog-nalla la yaa tẽn tʋʋmdbã sẽn wa n be sogl kãng pʋgẽ n sogd n bala n dat n paam sẽn kibã kũune la d na n mek tɩ kell n zemsa saagã me niibã sẽn wa n kelle n wʋsgd wotone a wa n kɩtame. Tɩ b na n bas zʋg nan la moonã mosã tɩ lebge ba wãam zoe basa biiga tɩ bari fo n baooda mosã n na n paam põsg f menga yɩ fenɛtr dãmbã pʋʋsem wã la nebã na n tũ wotone n pãb n yi woto sẽn tũ ne a pãa pĩirã fõ wa n na n sõnge n paam n foos nebã n yiisi tɩ b paam n zoe. Rẽnd yaa yẽ wã n põsge sã ne tẽn-tʋmdbã kẽer wotone yaa sẽn wilgdi tɩ yõor yẽ pa yie la sẽn pɔgã me pa zĩnd ye la a tõe n wilgame tɩ yẽ sã n na n ges a yaa bũmb sẽn yɩ bãnde n yɩ yooko n kõ ne-bʋɩɩdã neb nins sẽn wa n da be zĩ-beene wakat kãngã. Rẽnd tõe n yeelame tɩ saa ning sẽn sẽn ne-a wã tõnd mikame tɩ a sɩd basa bãnd sẽn yaa yooko n kõ tõndo la kiba kɩta wilgame yaa saaga ne tɩ zaame d sɩd mikame tɩ pãn-nambã sẽn be bobdga so-soolmẽ wã lagm n tongdame la radio la television pak n taasã n wat n na n gese tẽn-tʋmba gãase n pʋʋsba la b kõb raoodo sã ne saaga sẽn maane sãang wotone tɩ b zakã pʋgẽ. D tẽ n wilgame tɩ yaa wotone n da be zĩigã pʋgẽ la sã n na n leb n ges tẽn-tʋmba me sẽn lebg n wa yã sẽn get n tɩ tʋʋma na n maana wãna ned kam fãa yaa rabeem n tara wotone tɩ bale koomã ra kɩta zakã pʋgẽ. Kɩtame tɩ b baood mosã b na n maana wãn tɩ tõog n yiis koomã n tõoge n manas zĩisẽ yaa yã wã n kɩt tɩ directeur na n wilg yaa. D mikame tɩ ne brigade verte sõngre d paamame tɩ bureau rãmbã studio rãmbã b lagma n na n tõog n gese n tõog n yiis koomã ned pagba bee beene n tʋm ne n kãad koomã n na yel n tõog n tẽg-tẽge tɩ d yaool wa ges la d sẽn mi bũmb bala nan tɩ d wa bãng gɛɛla sẽn tõe n yɩ to-to la yiis koomã fãa gil kɛpɩ n sa tõe n yeelame tɩ nananda RTB wã a tele wã ne a radio sẽn be bobdula so wã pa lem n kõte tɩ bale n sɩng ne saagã sẽn ni dimanche daarã b yãmsã fãa gilli yaa sɩ wotone yaa rẽ tɩ directeur na n kẽng n tɩ wilgi tõnd sẽn n maan bũmb tao-tao bala kʋʋrã wã tõnd kell n tɩ kupa beene n na yɩl n kɩte t'a ra wa maan wa maas wotone wa ne sã ne sãanga wotone n paase rẽnd zĩ-kãngã yẽ kɩtame tɩ yãmb tõe n ges tɩ yaa sɩ d lem mikame tɩ yãmb sã na n ges tõnd lalsã ket na yaa maas wʋsgo zĩigã fãa gil kɛpɩ rẽnd nan pa bũmb sẽn tõe n kõ tõndo raoodo tɩ tõoge n kẽng ne wa tʋʋm taoor nande la tõe n yeelame tɩ d na gũudame d na gũudame n gese n na kẽnd bʋg la n na n gãneg la d na n dɩke n tõog tɩ tʋʋmã a wa tõog n lebg n dɩke n wa n tɩ yɩ ne la technicien ma wa tõog n wilg tõndo yaa bõe n segd ne toeengo a sẽn tõe n lebg n dɩke yaa na kẽnd bʋgo yaa bãmb fãa gil kɛp n na n kẽ tʋʋm pʋgẽ la tõe n yaool n yeel yãmb tɩ na n lebg n dɩka tʋʋma wakat kãngã yaa woto la olo sãnsã da na n kẽnge n togse la b wilgame kiba kɩta sẽn kẽng taoor n na n togse tɩ sã n leb n ta zĩiga taab me d mikame tɩ sãangame wẽnda wala wotone wala diwla soba mis-kãsengã mis rãmb be beene wã d mikdame tɩ beene me sãagã a maana bãnde tɩ bale koomã sẽn wa n wa n tar pãng to-to wã kɩtame tɩ koomã na n kẽ zĩ-kãngã me rẽnd yʋngã tõre d na n mikame tɩ islaamã na n sɩd yãnesame n na n sɩd talle koomã kaab wotone na yɩl n tõog n kogle b misrã wotone rẽnd d mikame tɩ b sɩd tʋma tʋʋm kãngã hal n wa tõog n na n kɩte tɩ koomã na n kaa sɩd kola weoogo tɩ b maneg zĩigã fãa gilli n na n kell n tõog n paame n pʋʋse wala b da segde n maan to-to wɛɛngẽ rẽnd tʋʋm kãng yẽ tʋmame baa tɩ sã n mikame tɩ kẽer tapirame sẽn dɛgend n pʋʋsdẽ wã yaa maas pɩdg me lagma n sɩd zenega wotone lislaambã kell n yãmsame n na n tʋm b tʋʋmde n na n tõog n kell n paame n pʋʋse wala sẽn segde rẽnd yaa Jonas Apollinaire Kabore sẽn maan kaset l'Observateur paalga. Ad sẽn na yel n tɩ soɛɛ zuta zĩndgã yɩ sõm tɩ bala kẽerb sãn me n yi wotone tɩg n yɩɩda lɛɛbrba wʋgsda teedã n tɩg n yãmb sora woto haya tɩ mi wa ne sãanga zĩig sʋsg menga yẽ n yite la waoogdg mengr wa yikame n na n gilgl n saglge haya saglga loogr poor masã haya sɩbgr n na n pʋgle la sẽn na yɩl n tɩ ra wa yɩ lengl ne ned fãa b tolg n yɩ vẽeneg vẽem wa tẽrgaare misɩba rɩkba Zakob d na n tũ taab n tɩ lek le pays sebrã pʋga tɩ tũ taab n kẽng mairie wa tɩ b yiime yaa pĩig sẽn ka sasõ sɛlla la b sɩng tʋʋmdã wilgre. Na n tʋg n wilg tɩ waoogdg président de délégation spéciale la commune taoor saba, monsieur Maurice Konaté, yãka. Tẽne wã zaame juin kiuga ra sẽn piigã na n kõ so tɩ yɩ saglga n na n ta nin-buiidã sẽn yɩ taaba sẽn zĩ b soaya noorã n tʋmd b tʋʋm buud toor-toore sẽn na yɩl n tɩ b bãngẽ tɩ tara na-kẽnd tɩ b tõog n zĩnd so noore la zĩnigrã sã n wa tɩ pa zemse rẽndame tɩ b serge n tũ wala sora sẽn gãneg to-to ninga la b yeelame tɩ saglga na n dɩka rasem piiga loogr poore sẽn wʋmb n manege rẽ la wotone sẽn pa sak n manegrã bãngẽ tɩ tõoda pãnga n na n wa kɩt b rãmba n manege yeelame tɩ yaa Siaka Sise n yɩ kaseto dɩk n ning Le Pays sebrã pʋga tɩ tõnd na n tall yãmb n kẽng zĩ-kãnga yeelame tɩ sã n ta yã zĩigã pʋgẽ tẽne wã daare na b wa tɩ sãmbame tɩ yaa nasaar dãmb sẽn boond tɩ commando rãmba opération commando la mairie wã maan ya mairie centrale ne neb ninsi sẽn zĩb soɛɛ zutu tɩ pa tũ sor zãng fasi wa la police municipale n sɩd yɩ wɩsgo n sig zĩigã pʋga n beene président de délégation spéciale la a ra be sʋka rẽnd sɩd yɩ wotone tɩ b na n tũ soay ninsi sẽn yaa b sẽn boond tɩ rue 17 276 la rue 17 629 soay sẽn kell n yɛgd station Shell sẽn be pĩisẽ la sɩdã a yɩɩ rabeem la rabeemã pa zãag zĩig ye tɩ bale b pa nams ned baa yembre yɩ koeese la saglse b sẽn dɩk n taas neb ninsi sẽn be b sora noorã na yɩ tɩ b bãngẽ tʋʋm ning b sẽn tɩʋsa a sẽn na n kẽng zĩig ninga la bãmb me sẽn tɩʋs saglsã n data yɩ to-to ninga fãa gilli sɩda yeelame tɩ sã n yaa ne na-kẽnd ning wogd commune sẽn dɩkã yaa b yẽs ne nin-buiidã neb ninsi sẽn be b soaya noya tɩ bale b yeelame tɩ fõ sɩng ne woto tɛka ned fãa sõmbame n wao la loa sẽn gãneg sẽn kẽed ne soaya noya a zĩndgã sẽn tũudi na-kẽnd ninsi tɩ bale sora yalem ne a to fãa gilli tara na-kẽndi sẽn na yɩl n sõng neb nins sẽn dat n pɩʋʋgba sẽn dat n tũ b sora tɩ b tũ sorã tɩ wẽdgd da zĩndi tɩ namsg ra zĩnd neba n da wa wa ne bõe fãoobo bɩ zu-loeesã taaba soaya zut ye yaa wotone la Maurice Konate sẽn yaa président de délégation spéciale wagd commune zẽk moorã n taase la sɩd-sɩdã b yeelame tɩ yaa gom kʋdgo bala yaa 2023 la koɛɛga ra zoe n yi transition wã naamã pʋgẽ b sẽn dee septembre b wingame tɩ sõmb lame tɩ b tʋm tɩ kala novembre kiuga pipi 2023 wã bɩ nebã lakame la bas sã n yaa ne zĩisã la rẽ poore sẽn da pa sakba sɩbgda sõmba tablame tɩ b bãng tɩ tõodã sõmba ne waoogre la mairie centrale la sẽn be waoogdgã gesame tɩ ra yaa koɛɛga tɩ bãmb yeele tɩ b na n le sagla nebã n paas la b ra yãge ne sɩbgrã rẽnd sẽn sɩng ne 2023 wã kũumã tɛka wakata bãmb sẽn da kõ wã n tall n wa tã woto yaa wĩnsgo sẽn na yɩl n tɩ nebã tõoge n wʋm gomda sẽn dat tɩ naf nebã fãa gilla yĩnga rẽ me so tɩ zaam n daarã juin kiuga rasem piigã président de délégation spéciale la leb n le yiasa n kõ a meng rasem piiga n yet tɩ bãmb na n le saglame n le tẽege tɩ ned fãa modge n tũ la loa sẽn gãnegã tɩ rẽ sõma n yɩɩde la b sẽn kẽng zĩig ninga yaa rue 17 276 la rue 17 629 sẽn pa zãn ne pĩisẽ station Shell avenue de la Dignité wa zugu t'a Maurice Konate ne équipe na n tog n gilg beene n sagl nebã la b wilgba na n yãame tɩ boutique quincaillerie rãmba cafétéria rãmba kiosque rãmba atelier sẽn yaa mikal n sẽem zĩisi. Koɛɛ mibe wã coasg rãmba leb n paas zĩis wɩsgo service technique municipaux rãmbã kolg-b lame n wilgba sã n yaa ne bãmb zĩndgã a sẽn pa zems to-to sãnda b saglb lame tɩ b tõeme n yẽrg n leb poorẽ bilfu n tõog n waooge sã n yaa ne noorã sẽn gãneg to-to wã. Kẽere b tolg n yeelame tɩ yaa tɩ la tɩ bãmb dãmba yik zãnga tɩ ba le bãmb zĩndgã beene a pa zemsme wala bãmb sẽn wilg to-to wã ye. Rẽnda yã wã fãa gilli b wa n tʋg n yãame tɩ neb kẽer meng tolg n me n diir sɩma wã roto zĩ-kãngã la b yeelame tɩ sã n yaa ne tõoda sẽn gãnege sora noor baa tɩ yãmb sã n na n maane koosem zĩiga yãmb pa segda tʋg n me ne sɩma tãn-koɛɛmã nasaar dãmb sẽn boond tɩ ãn diira ye tɩ yãmb sã n maan wotone b wat n kõ noore tɩ b sirga fãa gilli tɩ ba le pa zemse la pa boto la maan ye. Rẽnd sɩd yɩ wotone tɩ b wilgdẽ tɩ yel-kãngã fãa gilli a wata ne zu-loeese n kõ so-loaagdbã n kõ nebã sẽn sõmba paam sorã n tũ wala sẽn segde yeelame t'a Joël Marie Nombre yaa chef de service ning sẽn geta recette la trésorerie régionale du Centre bãmb n gete ligdã sẽn kẽed beene wã la sẽn sõmba tʋʋm to-to wã la b wilgame tɩ soaya yãmb sẽn yã sẽn gãneg wotone wã la loa pʋgẽ soaya tara yalem la soaya yalmã ne taabã kɩtdame tɩ b wilgdẽ yãmba sẽn yaa soaya yagsã yãmb me sẽn tõe n dɩke vɩʋ ning n tʋme la sẽn pa sõmba kẽ yalem ning pʋgẽ yaa rẽ so tɩ a Joël Marie Noël no, Joël Marie Nombre yʋʋra la wotone na n wilgi tɩ sã n ges wala yãmb yakã yãmb menga sẽn be zĩig ninga yãmb bogna sãn gãneg sorã n tʋg n ges bogr ning sẽn be a yãmb nin-taoorã kaara yalmã sora sẽn be beene wã sʋka sora yalmã sã n zemsa mɛtr 60 sora yalmã sã n zemsa mɛtr 60 bɩ yãmb bãng tɩ yãmb zakã lalgã a ne sora menga yãmb sõmba rɩka pa sõmba yɩg mɛtr 3 ye sãn sãn yõsg mɛtr 3 goabga tɩ yã yõsg mɛtr 3 rɩtgo bãng tɩ yãmb kẽ sora wakat kãngã sora yalem pa le sakda a tʋʋmã wa sẽn segd sã n tɩ mikame tɩ sora yalem a taa mɛtr 50 bogr ne a to sẽn wedg n bas sora tẽ-sʋkã wakat kãngã yãmba yagsã yãmb tõe n paam mɛtr tãab tãabo goabg la rɩtgo ned fãa mɛtr tãabo la y base mɛtr 44 t'a yɩ sora sã n tɩ mikame tɩ sora yalmã a taa mɛtr 44 yãmb ned fãa tõe n paama mɛtr 4 n tõng zĩigã la y bas sorã ne sẽn ketã la sã n tɩ mikame tɩ sora yaa so-yalengo sẽn tõe n ta wa mɛtr 50 yãmb ned fãa tõe n paam n me n tɩ zãnda t'a tõe n ta wala mɛtr 5 tɩ tʋmdẽ tɩ sora me yalem ket n be be tɩ ba le mime tɩ soay sãn nina maane sor fãa yalem tõe n taa wala mɛtr 9 mɛtr 9 a poore b na n leb n le maana montɛɛrãmb soay n paas be bala mɛtr 9 yaa wa mobile sore tɩ b leb n kẽ beene n yãk n na n maan montɛɛ soay leb n kẽ beene n yãke sẽn na n maan caniveau rãmbã koomã sẽn da tũud zĩig ninga n loogdẽ wã n leb n kẽ beene n ges b sẽn na n tʋme ONEA wã Sonabɛlã telefõnã fibre optique fãa gill sẽn na n tʋma yaa sora kɩrems la b geta n yãgs yãgse bãmb dãmb fãa yĩnga yaa wotone la Joël Marie Nombre na n gom n kõba la waoodg maire président de délégation spéciale la wingame tɩ bãmb sẽn lik n gesã mikame tɩ soaya yalmã a pa wala sẽn sõmba yɩ wa ye nebã rɩa lame n gãndge b sẽn sõmba yãnd sẽn zĩig ninga yaa rẽ n kɩte tɩ b sõmba lebsa bũmb fãa gilla zĩigẽ sẽn na yɩl n tɩ nin-buiidã sẽn yaa so-tũudbã sora sẽn maana yaa tũubã yĩnga bɩ b tõoge n tũudẽ tɩ yõ-koglg be be nebã fãa gilli yĩnga yeelame tɩ na n yaa saglga la wilgri zug la b sẽn be wã la b sã n wa yi beene la sẽn piiga loogr poore bãngẽ tɩ. Tɩ yaa tõodã n na n paam pidsgu zĩ-kãngã sã n yet tɩ tõodã bɩ y bãngẽ tɩ yaa la laoa wilgame tɩ yaa nagrẽ waoogdg sak ning yʋʋr sẽn boond tɩ nagrẽ wã la dimaasã daare juin kiuugã rasmã waya arrondissement a yopoe pʋgẽ neb na n maan no-keemde wakr 14 poore no-keemda yɩ no-keem kɛgenga n wa lebg zabre yaool n yaa saka koamba yiibu la zabrã talla pãnga tɩ wa tɩ tũ ne yõore yella a wõnda yaalga bɩ d yeelba tɩ yaa yel-yaalga wakr 14 poore tɩ ned a ye wã n da tara to wa wakr 14 samde wakr 14 samde t'a sʋk samdã kiaosg wã tɩ wã soaba yeta pa na n yaoe yaa be la no-keemdã rʋgl yã tɩ b tak taaba yeelame tɩ yaa journal sẽn be en ligne yʋʋr sẽn boond tɩ La Plume n yiis koɛɛgã tɩ Le Pays rãmb dɩk n gom ne tõnd rũndã rẽnd sɩd yɩ wotone tɩ b yiibã sʋka ned n be be t'a yʋʋmã yɩɩd wa ye wã yʋʋm sẽn yɩɩda wa saba tao-tao pʋgẽ wã t'a a wõoga sũ-bila n kell n be yã wã soaba kõsgẽ a kõsa la zĩisã yiibu tɩ zɩɩm daage tɩ b rɩk b n kẽng tɩpg roogẽ sak wã nagrẽ la a tɩ konga pãnga zĩigã pʋgẽ beene la kom-bɩɩbã sẽn lebg zĩig pʋgẽ wã b babsa ne ning sẽn kõsã wã la b tɩ yiisa lame n pãba hal tɩ yẽ me kong pãnga zĩigã pʋgẽ yẽ me kiime yeelame tɩ yaa wotone la sebrã sab gʋls yã a wĩnige aw y wʋm yã la wẽna kõt sugri la wẽna zãagd ne a sʋɩtãana tɩ y fãa wʋmame tɩ docteur Marie-Louise Compaoré saka wẽnnaam boolle la Burkina Faso président kʋdga Roch Marc Christian Kabore kẽngame n tɩ pʋʋs kʋʋrã b tɩ pʋʋsa Assimi Compaoré b zaam n tarem b zaam n kongre sɩda Burkina Faso président kʋdga Roch Marc Christian Kabore b yãala zaame juin kiuugã ra sẽn piigã Assimi Compaoré zakã sẽn be gõngẽ wã sã n yaa ne kibarã d sẽn wʋmã président Kabore kẽngame n tog n pʋʋs Compaoré buudã b zaam n kongre tɩ tẽrame tɩ yaa juin kiuugã rasem a yopoe sẽn loogã la d ma wã sak wẽnnaam boollã d kell n pa révélation a sebrã pʋgẽ Alphonse n togsɩ tɩ tugã haut commissariat wã sebga fõka a roogã haut commissaire tʋʋm zĩiga yaa région de Boucle du Mouhoun la tẽne wã yʋngõ ra tɩ tɩ juin kiuugã rasem a tãabã yʋng sẽn wata rasem a naasã seb fugdg sẽn yɩ seb kãsenga sẽn tũ ne Agence d'information du Burkina AIB na n taas tõndo tɩ sebgã kẽngame la a tog n fõka tugã haut commissaire tʋʋma zĩiga yaa chef lieu de province ra tɩ tɩ province na tẽnga province ning yʋʋr sẽn boond tɩ Suuru wã la Suuru me a be Boucle du Mouhoun région wã pʋgẽ haut commissariat wã sebga fõka a tolla nan pa kẽ n geel n wilg tõnd sãangã sẽn zem to-to sã n yaa roogã pʋgẽ la sɩd wilgame tɩ sebgã talla pãnga Wakr 14 poore wala yõora yiime. A yaa 40 pa tõe n lebs yõorã. A fãa yaa wʋm taabã bala ka rẽ sãn da gom tɩ vẽnega ka gũus nina meng beebe n tẽ n yãk 40 n yao tɩ yella be saaba la sasa ninga Wẽnnaam me sẽn korem tɩ fo me na n tũ bũmb n ning n yɩ dũni wã yõ vʋʋsrg pa tẽ n yik yel-kãngẽ t'a Wẽnnaam maan d sugri. Aya BPC wã pãb n pĩngame Alphonse Laogo d na n tũ taab n kẽ ordinateur paala sebrã pʋga tɩ b talla tõnd n kẽng lycée Mariane Gwabi n na n tɩ lek n ges be wã. Aya a sẽn sɛ woto wã a sẽn yi wa résultat rãmbã yɩɩ wãna. Zikãnga l'observateur paala kiba kɩdbã wilgame f tẽ yaa karen-biiga tɩ f zugo vʋɩ sõma ka laasẽ wã karen-doogẽ wã la sɩda sã n wa yɩ tɩ examen maane tɩ gɛɛla na n yi fo ne yaa bãngdã f yẽsame tɩ rabeem tar fo yaa rẽ tɩ waoodg kaane yã karen-biis kẽer sẽn sɩd baood BPC wã bãng kaset sebrã na n sɩd vɩɩmd yell sẽn sɩd wẽnd wotone talata juin kiugrã n piiga la yembrã 2024 lycée Mariane Gwabi la d maan kaset kãnga yaa rẽ tɩ kẽerã wilgd zĩ-kãnga maane bʋʋre mam nengã wa zemsame hal tɩ b zẽkd b nug n kɩdem ne yaa neb kẽer sẽn sɩd n wilgd b sũ-noogre zĩ-kãng la wotone a Kodia Ezekiel Ada la Irma Dambele sebr pʋgẽ la d na n tʋ taaba n kẽ tɩ ba kɩtba wilgame yaa n yaa lɛɛr bʋg mosã yaa la gɛɛlã b ra yãk lɛɛrã n kõ n yeel tɩ na n yiime yaa 11 heures wa zem n tʋg kat 11 saala b da yetɩ b na n kõ gɛɛla bɩ yaa wakata yiiba 14 heures walma wakata anaasã 16 heures tɩ da lɛɛr mamba a tãabã tõnd sẽn sõda yaa baa a yimã mengã pa tõog ye tɩ b tõog n na n togse gɛɛla ye rẽnd kɩtame tɩ sɩda yaa gũubo ne neb ninsi sẽn kẽ was n taarã pʋgẽ n be lycée Mariane Gwabi waoogdã kaane tɩ neb ninsi sã n maan composition wã be wã ra yẽsame tɩ b gomd n taaba tɩ na n yi 11 heures kẽera tɩ 14 heures kẽ tɩ 16 heures la n tar n tar yẽ wa n na n yõsga rẽ kɩtame tɩ neb nins sẽn da be beene wakat kãngã mosã a fo ma yẽsame hal tɩ barka fãa sa tɩ sãn pa neb nins sẽn nong b maan kʋʋsmã tɩ nebã laad n yubd b ne bil-bil fãa yaa bãmb n ket n t'a raoodo n deem bil-bilfu n gomda rẽ me tɩ b kẽngdẽ n belsd b karen-biig taasã kandida rãmbã taabã wã yãmb tõe n yẽsame n yaa sɩɩm gũud n tɩ b wa yi n kõ tɩ bãmb dãmbã wudg yaa tɩ wudg wa n yã wudg wa n yã tɩ bat n kõome nebã sã n wudg n tog n ta yaa sɩɩ yaa rẽnda la pag yembr na n yeelb yaa hey yãmba bas yel-kãngã sɩɩ bale a pa rɩɩm zĩig ye neb yẽsã tɩ b sɩɩs logsde tɩ b rat n sã n waal b mense tɩ yãmb yẽ sẽn belsd nebã n gilgd wotone rẽnd pagã na n yɩla karen-biisã woto tɩ b bas belgrã la bãmb wa n gomd toone wã neb kẽerã me na n sɩd wilgame tɩ koma tolg n beeme bala hal yibeoogã sẽn yãse n gũud n tɩ b wa tõog n kõ gɛɛlã tɩ gɛɛla pa yita tɩ sẽkme ka n dɩtẽ bãmb yẽsã mosã pʋʋsã mengã kõdgda wotone bala hal yibeoogẽ b na n pa lem bũmb ye yaa wotone la ned a yembr me n yaa kandida n na n togse la yiis gɛɛla n togsã sɩd wa n wogendame a wa n kaoosdame sã ne lycée Mariane Gwabi rẽnd kɩtame tɩ karen-biis kẽere sẽn kẽ wags n taarã pʋgẽ la b yẽ sẽn gũud tɩ gɛɛla pa loetẽ b na n bao n na n bãnge la yaa tõnd nengẽ wã bala lycée Mariane Gwabi la b yãk yam n pa rat n yiis tʋʋlbe bɩ zĩig kẽer me yaa wotone b na n sɩd ba wa me n na n paam kiba ye tẽngã pʋga n ges sã n yaa neng ninga tɩ bale b yãas n gũud wã kaoosdame rẽnd rɩ na mikame tɩ b na n paama kibar t'a tao bala b paama kiba tɩ ad yãmb pa yembre bale bogdgme b ket n pa yiise tɩ yaa 17 heures la b na n yiisi yaa woto la b kell n togse zĩigã pʋgẽ la a na n wilgi tɩ lekol kãng pʋgẽ y na n mikame tɩ BPC rɩɩta rãmbã ket n pa yi pĩnd-pĩnde Nelson me ket n yaa wotone tɩ yaa 17 heures zabra wakat nuwã la b na n yiisi kibã sẽn paam wotone wã yaa bɩ pugla yembre sẽn kell n karg tẽngã wotone n wudg na n paame kibar wã tõog n na n taase sã ne karen-bi-taasã sɩda sẽn wa n tɩg n ta zabr wakat nuwã 17 heures wakato kandida rãmbã na n paam mosã tɩ yɩɩrã rokd bil-bilfu n basdba tɩ bal yaa wakat kãnga la b na n paame yet masã d yaa n paamd menga tɩ b rat n kõome sã ne gɛɛla la yaa kandida a yembr saamba la sẽn gomda roagd la sẽn gomd toonẽ wã. Rẽnd b na n sɩd wilga zĩ-kãngã tõnd yẽ mosã yaa jury numéro 3 wã taoor soab la sẽn gomda monsieur Herman Yen. B na n wilgame yaa bũmb ning sẽn kɩt tɩ woglã tõnd talla jury wʋsgo ne tõnd imprimante na yɩl n tõoge n tɩɩr sɛba n yiisa yã wa n kɩt tɩ tʋʋmdã a tara wotone sã ne zãn zĩ-kãngã la b na n sɩd wilgi tɩ y na n sɩd yãame tɩ n na n yiis wotone wã karen-biisã sɩda zoe n koorame n gɛtẽ zĩ-kãngã la sẽn yãsb n gɛtẽ wã kẽerã yãsame tɩ nensã kell n sãame pɩdgme n yãsame tɩ yaa wa pɛlga gẽeme hal tɩ na n tõoge tɩ gɛɛlã sɩd sɩng yiibu. Jury numéro 3 wã yaa lycée Marien Ngouabi yɩ karen-biis kobs tã la karen-biis 44 la n tõog n kẽ wags n taarã pʋgẽ n da segd n kẽ wags n taarã pʋgẽ la beene yeelame tɩ bãmb sõora wotone ne 15 n pa zĩndi wotone sã ne tʋʋmdã pʋgẽ. Rẽnd gɛɛla sẽn wa n na n tõog n maan fãa gilli yeelame tɩ premier tour BEPC wã karen-biis 248 n paame n na n lebg n tɛg n kõm poosb n yɩlma second tour rãmbã bãmb yaa karen-biis 25. Rẽnd bãmb me na n yɩ arzũma sẽn wata zoe kiuur sãn 14 la b na n lebg n tʋg n maane composition kãngã second tour. La nanaan yaa b wilgame tɩ karen-biisã paoongã sãn na n maka n boond tɩ taux de réussite d mikame tɩ koabg zugu yaa sẽn ta 43 la zɛr-zɛre. Dẽn président de jury wã na n kell n kõ wotone la karen-biiga a yemã saamba yaa professeur d'anglais gilingã korengo n karemda lycée municipal Bambata bãmb me ra bɩ zĩig wã na n gese b biigã na n paam bɩ a paam paam tɩ bala biiga n na composition pʋgẽ yaa Bukari Ouedraogo yella sẽn gomda la sɩda yaa karen-biig ba sũur sẽn sɩda yaa noogo la tõnd na n sɩd sɛge tɩ bala wilgame tɩ yẽnda birib kãsengã paamame rẽnd yẽ sũur yaa noogo rẽba tʋlg n paama neb boond tɩ mention très bien tʋlg n tʋma sõma yaa reta na n wilg yaa mam sũurã yaa noogo bala rõnda yʋʋmdã am da tara candidat rãmbã yiibu kambã yiib sẽn baoode sã ne diplôme rãmbã wotone pipi wã yaa bãmb ra sãngã n lem paase n bi-puglã yaa bãmba la sẽn da be wags n taarã pʋgẽ wã bi-puglã yẽ maaname tɩ looge paasame tɩ looge la d na n mikame tɩ sã n na n ges wa sẽn na zoe n yiisa wotone n nanda yẽnda yẽ nengẽ wã zemsame BEPC soaba paama ne mention très bien dẽnd mam sũur yaa noogo yaa wotone t'a na n sɩd kɩdem ne la wilgi m tẽedame tɩ sẽn baooda CEP wã me bi-puglã yẽ me na paame tɩ sũ noogã tʋlg n yɩ kãsenga woto ned professeur d'anglais wã kell n tʋgsa wotone la biigã mosã yaa n na n gome n na n wilg tɩ yẽ sɩd karemda collège Saint Jean Baptiste de la Salle a na n sɩd wilgame tɩ yẽ ratame n sɩd pẽge a roagdbã tɩ bale sãn mik tɩ yẽ paamame tɩ yẽ sũurã yaa noogo yaa sẽn tũudi ne roagdbã la yẽ karen-saam-dãmbã sẽn sɩd yaa sẽn dɩk bãng yaa bãng sõngo n taas bãmba yẽ tɩ b na n wilgi n pʋʋsdame roagdbã sõma tɩ bala yaa ne bãmb teelgo la bãmb sẽn tõog n paame BEPC wotone wã wa mam saamba a papa yaa ned sã n paam bac ning b sẽn boonde tɩ bac A wã rẽnda kell n sɩd tika ne bãng-kãngã na n sɩd yãa maam wʋsgo n kɩt tɩ sẽn boond tɩ matière littéraire dãmbã mam sɩd paama wilgri m sɩd paama yãagre yẽ nafa maam tʋʋm kãngã pʋgẽ la mam sã maan paam BEPC wã yaa mam yẽ na n maana n boond tɩ série C wã n tõoge n kẽng taoore rẽnd a na n sɩd wilgame mam sẽn dat n maan lekol wã tʋg n yɩɩda yaa boond tɩ lycée scientifique la m dat n wa maane la wilgame tɩ nan tɩ tʋʋmda wa kẽng zĩ-kãnga a wilgame nan tɩ mam wa tõog n tɛg n maan sã ne mo tɩ série C wã rẽnda d yãase tɩ d yãas bilfu n tõog n deng n maane mam paoongã arrosage dẽnda d kɩtame tɩ bala rũnã zaabrã a sẽn da togs zaam daarã n ne zaabrã rẽnda tõnd kɩdme tõnd fɛtɩ tɩ zĩ-kãngã segd ne wotone baa yãmb menga n boonde lame tɩ wa naag arrosage pʋgẽ dẽn karen-biigã na n kell n togsa tõnd wotone la kella n sãagde la masã yaa b sẽn wa ne système ning tɩ tõog tɩ examen sã n maan wotone b ninga logiciel pʋgẽ na yɩl n kɩt tʋʋmda tõog kẽne wã n segde tɩ b boonne tɩ système intégré de gestion des examens et concours SIGEC koɛɛ-koɛɛgã b tʋʋmdã a kẽna wãna t'a la zulẽ rõndã yʋʋmdã bɩ a yɩ wãna yɩ na n mikame tɩ zĩ-kãngã. B na n sɩdba wame n tõog n paam vẽenem tɩ bale yaa b sẽn boond tɩ plateforme unique yaa yẽme n dat n ta yʋʋmã yiib wotone b kẽesa examen wã tʋʋmdã pʋgã tɩ gɛɛra la yɛla fãa gil kɛpɩ tũnugd beene na yɩl n kɩt tʋʋmdã kẽnd wa sẽn segde zĩ-kãngã tõnd na n paama vẽenem sã n ne b sẽn na n wilg tõndo tɩ zule bõoneg yẽ zĩnname a tall n tʋma wɛɛngẽ la bil-bil fãa zule bãmb tara rokre n kẽngã taoore. Tõnd neb nins sẽn tʋm ne logiciel kãngã wã tõnd tara gũus meng wʋsgo na yɩla na wa tõoge n maan yõsgre. A Herman yẽ sẽn yaa jury numéro 3 wa taoor soabã lycée Marien Ngouabi togsa tõnd wotone la wilgame tɩ yaa tɩ bãng tɩ karen-biisã candidat rãmbã paab fãa n paame tɩ b gɛɛla yi-zaamẽ daarã ayo kẽerã meng na yaa rũndã yibeoogã bɩ rũndã daara bala la b gɛɛla na n tõoge n yi wotone. Monsieur Bari Yakuba Jacob gom naba tɩgr bũmba d na tũ taab n kell n pa le pays sebrã pʋgã la so-kãnga yaa vũn-vũnã koeesã pʋg la d na n tɩ lek n gese yaa bõe n be pʋgẽ beene. Tɩ a Guy Hervé kam yella yaa sʋkame n gese a Ousmane Sonko a yaa sũ-koat yel-kãngã pʋgẽ bɩ yã wã ned ning sẽn lɛka wã yeelame yaa mam tagsdame tɩ tõkr n zĩndi premier ministre Sonko ne tẽngã zãadba sẽn na yɩl n bao sã n yaa ne nedã yiisgo wɛɛngẽ tɩ bale a yaa yẽ me sõngda ra tɩ maître Guy Hervé Kam ra yaa Ousmane Sonko avocat rẽnd kẽn n kẽne yel-kãngã pʋga avocat sénégalais yʋʋr sẽn boond tɩ maître Saïd Larifou n gom wotone la a yeelame yaa tɩ sɩd-sɩdã yaa se ne wɛɛb n dɩka n yi sã n yaa ne juin kiuugã ra sẽn piiga daare avocat wã wĩneg paasame tɩ bãmb sẽn tʋmdã a yaa zems n taare la sõng-sõng taab hakɩɩk koɛɛg la sẽn pukd wotone n na n puki n kẽng taoore tɩ bale bãmb pa pukd b zems n taarã n na n pao ned baa yembre bɩ n na n zãng ned baa yembre bãmb pa pukda n dat tɩ na n buud fãa wa tʋg n sãm tɩ bãmb watame n dat n teege ne bãmb ye ayo bãmb pukda lame n dat n wilgi tɩ yaa bãmb tʋmd n taaga la b sẽn yõka la bãmb sẽn kota yaa b yiisa n base nebã fãa nafa yĩnga bɩ d kẽng taoore tɩ docteur Aruna Lure menemame tɩ pa tara kibar ye kibarã b yeelame tɩ bãmb wa wʋmame tɩ b tʋmd n taaga docteur Haruna Lure menemame tɩ pa tara kibar ye la wingame tɩ yaa ne koe-kãngã la b sẽn boond tɩ président du conseil régional de l'ordre des médecins sẽn be wagdgã na n zẽ koɛɛg n yiisi n gom neb région ordinale la fãa gill sẽn yaa na-tẽngã kaane wã la gomdã pʋgẽ a yeelame tɩ wãna tɩ tõnd wʋmame d tʋmd n taaga Aruna Lure sẽn yaa logtor sẽn n ning kiis ned yĩngã zabdem tɩ ned sã n maan opérẽsã bɩ yaa bãmb n tõe n wa tika t'a vʋʋgã yaa logto kãngã n pa leb n bɩ a zĩig tɩ bala yaa ra tʋmda bogdg logto yi kãsengẽ wã la yeelame tɩ d wʋmame tɩ nedã a pa leb n be b yiri pa be b tʋʋm zĩigi bũmb ning sẽn maan tɩ wa yaa wotone wã d pa tara tak ye la tõnd wilgda d rabeem la d wilgdẽ tɩ b zaka rãmb sẽn tar dabeem ninga tõnd me pʋɩta rabeem kãngã la tõnd tara tõk ne neb ninsi tɩ ned sã n nin menem bɩ yaa bãmb n get tɩ b rãmba tõog n wʋm kibarã y tara tõk ne nin-bãmb dãmba la datame tɩ ned fãa sẽn tõe n tara kibar sẽn kẽed ne docteur Aruna Lure wɛɛngẽ bɩ a modg tɩ ta pãn-dãmbã tɩ b lagem ne gesgo la kelgre yeelame tɩ tõnd gomda ne y tabiisã fãa gilli tɩ b kẽes b menga tɩ tõog n yãag docteur Aruna Lure zaka rãmba b sẽn be sũ-sãam kãsem kãngã pʋgẽ wankat kãngã tɩ b rata teelgo. N kẽng Dedugu, tribunal de grande instance wã, tɩ yaa kiisã tãab bãense sẽn pa karam la b kõ bãn-kẽensa ne a sõngda. Yeelame tɩ yaa kiis 12 bãnse la kiisã wa yaa noor bãnse, kiisã tãabã la karam la tus koabg almande la bʋkaoodbã rɩk yã n na n sɩbge Amawa Drabo tɩ boond t'a Flanso ne Amaton Kulibali tɩ bõe maane yɩ juin kiuugã ra sẽn piiga la a yembra 2024 ra tɩ zaam daarã la bʋʋda ka wotone tɩ bale yaa me wã kiu 2024 yʋʋmda wotone la nebã a yiibã b na n tallba n wa taa sẽn rɩ tao tɩ bõe maane kom-pugli a tãabo la b kẽes bãngõ safane la b sẽn wa n ta wã Amawa Drabo tɩ boond t'a Flanso yaood yaa ned sẽn yaa maan n yɩleng saba b ra zoe yõka lame n tɩ page t'a yeta na n basa tʋʋmdã la a sẽn wa n baas n le tɩ be tʋʋmdã pʋgẽ yasa sẽn tar n tar kelgre la a sẽn wa n yet tɩ ay yaa roagdbã n wa n dĩms yẽ n tall kosg n tall kosg n tall la bɩ sẽn mak n konge na n maane n kõbã rẽnd gomdã yẽ me sẽn kɩs la wotone la ned ning me sẽn yaa tall koamã n kẽng ne wã sabab tall yẽ me n tog n ta tɩ ned fãa sak n deega a beegre bale bãmb me yeelame tɩ bãmb me sẽn maan woto wã yaa bãmb me rog miki la bãngã kẽesgo tɩ bãmb pa rat n base yaa kʋdemdã yĩnga la bãmb me sẽn tall koamã n kẽngẽ n tog n dĩisa Flanso t'a a tʋʋm tʋʋmda yẽ tʋʋmame yeelame tɩ bʋkaoodbã ra yĩng yeelame tɩ sã woto bɩ b kõ a kiisã yoob param yʋʋmdã pʋgẽ la b ninga tus koabg alman la bʋkaoodbã sẽn wa n na n tog n gãnegã b gãnegame tɩ yaa kiis 12 roogo la kiis 12 bã yaa kiisã tãabã la karam paas tus koabga la b na n yao tɩ b tʋʋmdã a pa zemse tɩ juin kiuugã ra sẽn piiga la a naase la tʋʋmdã na n tʋm la yaa Assemblée législative la transition Dr Ousmane Buguma n na n yɩ tʋʋmda patron kãsenga rõnda yʋʋmdã la yaa na-zak n ministre ning sẽn geta kɩba yaa kɩsgo a rĩm talba Jean Emmanuel Ouedraogo na n persi tʋʋmdã bãmb na yɩ tʋʋmda taoor saba la yeelame tɩ piri gal yã wã rõndã wã wa y sẽn mi yaa kɩba kɩtba tʋʋm noya kɩba kɩtb meng hakɩɩka sẽn tʋme n gãnege la b na n yãas n pʋʋs b tʋʋm toogo sẽn yɩ taaba neb ninsi sẽn tʋmba tõnd tẽngã sẽn be Julois pʋgẽ, tõnd tẽngã sẽn be laafɩ raab pʋgẽ, tõnd tẽngã sẽn be wʋm taab raab pʋgẽ, tõnd tẽngã sẽn be vɩɩm ne taab raab pʋgẽ yaa yã wã la b na n tiki n gese b na n dɩka kũunã n taas ãn-dãmba rẽnd tẽegdame tɩ gal yã rãmbã yaa wãnkat d sẽn pa sõmba yaag n base tɩ pagb la rapa sẽn be kɩba yaa kɩsg pʋgẽ Burkina Faso yãta yãagr zĩ-kãngã la teelgo zĩ-kãngã. Alphonse yeelame tɩ bɩ-pugla la b kʋka n bõensẽ pa zemse yaa sɩda tɩ yã wã yaa Mobile Money boutique la a zãada la bi-beesã kẽnga sakẽ wã n tog n ta a Mobile Money wã tʋʋm zĩigẽ n kell n dɩk bugraoog n teesa yam yam n pẽem bala n wẽ n kʋ zĩigã pʋgẽ na n pa tar kibare sẽn maan tɩ wa yaa wotone b looga ne wãna tɩ pa mi b maana wãna tɩ pa mi yaa koɛɛgã sẽn lʋɩ yook wotono. Ye rahma noorã yẽ barka rãmba yik n lebg wʋsgo pa mi sẽn yaa bũmb ning n kɩt lebg woto la yaa ned fãa gũus tɩ adem yã wã ken ka rabeem la sasa ninga liginda yõore. Conseil de ministre zĩndgame Alphonse Logd na tũ taab n kẽ aujourd'hui au Faso sebrã pʋga tɩ lik n gese no ne sẽn yaa no rɩtm dɩdmã la b rɩgs be. Yaa président du Faso yaa tẽngã naaba capitaine Ibrahim Traoré yaa bãmb meng n yẽnse n lʋɩ taoore tɩ ministre dãmbã raas n kam tigsgã na n tõog n sɩd maane yaa rẽ tɩ sã na tik ne na zakã ministre. La yaa gʋʋnemã no-rɛɛs Jean Emmanuel Ouedraogo b na n tõog lebg n sɩd wilg zĩ-kãngã tɩ ministr dãmbã sɩd zĩnname b sulgame lagm n ges noyã b sẽn tɩɩd b sẽn da sogl n taas taaba la b rɩk noy sẽn yaad wa tẽngã vʋɩɩm wɛɛngẽ rẽnd yaa woto la b tõogre n na n wilgi yaa rẽ pʋgẽ la mik n tɩ ministɛr ning sẽn gete arzɛka yel zĩigẽ la a yidgr wɛɛngẽ yeelame tɩ beene wã b rɩka noor b moon tɩ décret wã tɩ décret kãngã yaa sẽn na n kiisi décret rãmbã yiibu b sẽn da rɩke tɩ no-bãmba wilgdame sã ne ligd b sẽn segde n paase wala tʋʋma sẽn kẽ ne leta wã administration wã tẽn tʋmdb kẽer sẽn tʋmde tɩ b yeel tɩ yaa tʋʋma sẽn yaa toor zalle sẽn boond tɩ prestation spécifique n le n paase pʋgẽ beene b sẽn le wilgde b sẽn segd n sigli n lagm n dõos rõose b lig pʋʋsd bãmb to-to rẽnd noor ming me sẽn leb n sigd ne yẽ soabã moon tɩ prestation spécifique zĩigẽ b leb n gesa sigl wa zĩigẽ n kiisi décret kãnga la yẽ fãa yil kɛbd tõnd sẽn gomdã yaa décret rãmba sẽn n manesde sã ne wala sari bʋʋdbã b lig pʋʋsd kẽer wɛɛngẽ tũ ne tʋʋm b sẽn tʋmde tɩ b yet tɩ yaa toor zalle sẽn pa yĩne b yaa administration tẽn tʋmdbã yaa toor zalle yaa yẽ pʋgẽ la b lagm n kis décret ninga sẽn gubgd décret yiibã sẽn da beool ya ninsã b rɩka noore kiisi sã ne yel-kãnga sã na tik ne ministr ning sẽn get arzɛka yelle la arzɛka yidgd wɛɛngẽ Abubakar Nakanabo b na n wilga sã ne vẽenem zĩ-kãnga n yeele décret rãmb ninsi b sẽn dɩke 2012 yʋʋmdã la 2016 yʋʋmdã a yiibã wotone pʋg la taaba tɩ yaa noe sẽn n gomd sã ne administration wã kãdengã tẽn tʋmdbã yelle la le paase wala sari bʋʋdbã yelle rẽnd mikame tɩ yẽ pʋgẽ b lagm n da beoolame n na n wilgi tʋʋm kẽer bee b sẽn tʋmde tɩ pa tũ ne b sẽn yaa sã ne kãneg tʋmd zĩig kẽere yaa wa tʋʋm sẽn yaa paasgã n yaa toor zalle yẽ me pʋgẽ la b sẽn lagm n da beoole ligdi yaa wa sɩɩ nemse b sẽn lagm n paasdẽ tʋʋm bãmba yĩnga rẽnd décret sẽn gomd wotone wã a yaa zĩ-kãnga la a signdame wa sẽn togsã yaa rẽ tɩ b wilg b sẽn zĩnd n ges tɩ yõsgr n be beene nasaara n boond tɩ abus wã yaa rẽnda la goos neemã rɩk noore n na n kiisi sã ne décret bãmba sẽn yaa sababu tɩ nin-bãmbã ra paam ne sɩɩ nemse sẽn yaa galengo tɩ ba leb tʋmda tʋʋma sẽn yaa toor zalle wotone yaa sɩda vẽenemã pʋgẽ b na n wilgame yaa tʋʋm kẽer n da bɩ b sẽn tʋmde t'a yaa sabab tɩ roaglg rog n ne paoongã pʋgẽ sɩɩ nemsã zutu sã ne wala décret rãmb ninsi b sẽn wilgi tɩ b kiis la moã wotone rẽnd noor ning sẽn dɩk woto n yet tɩ b kiisa décret bãmbã bãmb me sẽn da paam tũ ne soabã me na n kɩllame n sigi d sã n zĩnd pem wotone n na n balg n gese d mikdame bala tɩ ministr dãmbã sẽn zĩndã b gesame tɩ segdame tɩ b kiisã ne décret ninga sẽn yaa sabab n dogd yel-kãngã wã n na yɩl n tõog tɩ Burkina Faso arzɛkã bũmb ning sẽn na n paam décret kãngã kiisgã loogr poore ligd ning sẽn na n kɛlla wã bɩ b tõog n dɩka n tʋme wala sẽn segde nin-bʋɩdã nafa yĩnga rẽnd b ratame tɩ yã wa yɩ sababu tɩ leta wã paoongã a tall n tʋma tũ wala sẽn segde ministr Nakanabo na n togsa wotone la b na n kell n kẽng taoor n tɩ paase tɩ no bãmbã sẽn dɩkdã yaa tɩ bãng n sa tɩ d mikame tɩ yaa sẽn na yɩl n tõoge tɩ b ges tɩ yɛla a paame manesgo wotone la d sãn na n ges ne wa minsẽ ning sẽn get tẽngã yidgr yelle sẽn kẽer ne wa arzɛka n kẽer ne wa lebgã wɛɛngẽ lozin dãmbã commerce nu-soomã petite et moyennes entreprises zĩigẽ beene me b rɩka sã ne noe wʋsgo sẽn boond tɩ décret rãmbã la b sẽn dɩka pʋgẽ beene wã sʋka noorã yembrã wa n lebg n wilgdame sã ne noor sẽn dɩk n na n kogle sẽn kẽede ne wala sɩɩ nems paasgo la b sẽn da ningde directeur généraux rãmba. Société d'État rãmbã taood dãmba sɩɩ nemã wɛɛngẽ, b lig poosd wɛɛngẽ. Rẽnd b ratame tɩ yã wã a paam koaka. Leme yaa tʋʋmd nins sẽn moon tɩ Établissement public de l'État wã, bãmb me taood dãmbã, directeur généraux rãmbã, b sɩɩ nemsã lig poosd a koglgo wɛɛngẽ. Saa dãmb boond ned batame n lebg n maneg encadré. Rẽnd décret wã sẽn dɩkã yaa wotone. La projet de décret wotone yaa a na n yɩ sabab tɩ b lebg n maneg n siglme tẽn-tʋmdb ninsi sẽn tʋmde société d'État rãmbã pʋsẽ la Établissement public de l'État rãmbã pʋsẽ wã, b na n gesa bãmb me sɩɩ nems la b lig poor wẽgs-wẽgse wɛɛngẽ. Yẽ fãa gil-kɛpɩ na n tũ kẽeme. Rẽnd tẽn-tʋmdb nins be tʋʋmd bãmb pʋsẽ wã la tʋʋmd bãmb taood dãmba, yaa b fãa gil-kɛpɩ paoongã wɛɛngẽ, sã n sɩɩ nems la yɛl kẽer la b sẽn na n maneg t'a paam rem sẽn wotone wã. Yaa rẽ tɩ goos neemã wilg tɩ bãmb kõta meng kiuugã yoobe, tɩ ka la kiuugã yoobã noor ning b sẽn dɩkd wotone wã, a na n kẽ tʋʋm pʋgẽ sẽn wa n tɩ kẽedẽ ne directeur généraux rãmbã sɩɩ nemsã ligd poorsã maneg n demse wɛɛngẽ. Ka la kiuugã yoobe yẽ na n yɩ bũmb sẽn na n tʋme. La moasã sẽn kẽed ne tẽn-tʋmdb ninsi sãn tʋm tʋʋmd bãmb pʋsẽ wã, minis dãmbã sẽn zĩnda wilgame tɩ sẽn na yɩl tɩ tʋʋm no bãmb me tʋʋmã kell n kẽne, paoongã kell n paamne tɩ yɛla n yõgen tɩ yaa sõmbo. Bãmb na n maaga meng n ges tɩ sẽn kẽ ne tẽn-tʋmdbã wɛɛngẽ wã, bãmb nengẽ wa rɩmsgã a tõog n yɩ kala yʋʋmde. Dẽnd b kõta b meng yʋʋmd na yembre n na yɩl n tõog n paame tɩ bãmb nengẽ wã paam rɩmsgo la a paam manegre ne noor ning sẽn dɩk tɩ yaa paal wotone bãmb yĩnga. Rẽnd ministre ning sẽn get lebgã yelle, a Serge Yanyodem Poda, togsa wotone. D sã na n kell n tik ne bãmba, b wilgame tɩ décret bãmba yaa décret mini dãmbã sẽn zĩnd n dɩke sẽn tũ ne tẽngã naam na zoe n wilg bũmb ninga yɛl sẽn na wa na yɩl n tõog tɩ remsg tõog n demse le tao tẽn-tʋmdbã sɩɩ nemsã ligd poorsã wɛɛngẽ. Rẽnd décret bãmba waame n na n pids tẽng naam na zoe n pʋlmã tɩ na n yɩɩm wã yaa a pidsgu sɩngã la wotone. Beelame yaa tẽngã naaba, chef de l'État wa, président du Faso, lem n kõome noore sar mon instruction rãmbã wa tɩ b mao tɩ noɛ sẽn dɛgs wotone wã, a sẽn na n lagm n dems rems la a wẽgs wẽgsa lig ning mosã sẽn na n yoog n sika mosã n wa kella noabam rɛgsg pʋgẽ, bʋ b mao t'a tõog n dɩke n lebg n tʋm tʋʋm sẽn yaa wa rot zĩig meeb wɛɛngẽ, sẽn kẽed ne laafɩ wã zĩigẽ, kẽ ne lekolsã zĩigẽ, kẽed ne korengã manegr wɛɛngẽ tɩ nin-buiidã fãa tõog n nafe. Tẽngã naaba kõ instruction bãmba wotone. La sã ne sẽn kẽ ne minis ning sẽn ge ministère ning sẽn get tẽn-gõngã arzɛkã sãnemã zĩigẽ, b yeelame tɩ bɩ b rɩka noorã sẽn boond tɩ décret wã tɩ yẽnda yaa sẽn na kẽn ninga sẽn wa n na n kẽese maneg n dems remse yãmb sẽn tõe n sõnge maan wala kʋʋrã wã n tõog n maan sẽn boond tɩ production wã y tʋʋm na wɛɛng. B lebg n wa ne na kẽnd ning sẽn tũudi n tõe n yɩ sababo tɩ kʋʋrã wã tʋʋmdã bugmã n pa tũ ne kʋʋrã ning tõnd n ne wã, tõe n tũ ne wĩntoogã, tõe n tũ ne zẽng sẽn pa rẽ neb nins sẽn be tʋʋm kãng pʋgẽ wã. B wa ne na kẽnd n na n dems la b wilgi so ning yãmb segd n tũ n produit kʋʋrã wã tʋʋmda wɛɛngẽ. Sã n na tik ne mins Yakuba Zabre Guba, wilgame tɩ noorã sẽn dɩk woto wã yaa sẽn na n sõng tɩ neb sẽn soob mense bɩ tʋʋm noe sẽn tõe n produit kʋʋrã wã, n tõe n maan kʋʋrã sẽn pa tũ ne kʋʋrã ning tõnd sẽn mi wã, bɩ a tõog n yɩ sababo tɩ b tʋʋmdã kẽnd wa sẽn segde tɩ yaa sẽn na n wao noor la zoe nek 2019 la 2020 yʋʋmdã tɩ nin-bãmb dãmb tʋʋmdã mosã sã n mik tɩ yãmb produit la kʋʋrã tɩ yaa wʋsg tɩ yãmb tʋme tʋʋmdã tɩ kelle bɩ sẽn kella tɩ soab lebg n wa paas kʋʋrã ninga sẽn be tɩ tõe n dɩk n nafe nin-buiidã fãa gil kɛpɩ sõng nin-buiidã. Rẽnd noorã rɩkre yaa zĩ-kãnga yaa tʋʋm noor ning sẽn get kibɛ kũun yell sẽn be président du Faso bãmb n yiisi kiba kãnga. Monsieur Balikube, d'accord, par le pays sebra pʋga la so-kãngã ket yaa vũn-vũnã koeesã pʋg la d na n yaase tɩ nin-kãngã soaba tɩg n gãanda tẽra bãngã sore zugu la bũmb ning sẽn paama be wã masã wã. Sɩbrã rãmb na rɩk tɩ tado tẽra bãng zug pa tẽ n tɩg n leel n gãan n dɩk grâce matinale dɛ. Non, sã n gãan be, ay pa sõma ye. Tẽrã kʋrga bi-bɩɩga yembr kãngã na wã yaa kibar sẽn yi Direction de la communication et des relations publiques sẽn be ministère ning sẽn get transport wɛɛngẽ. Yaa bi-bɩɩg sẽn zems yʋʋm 60 n leb tẽra bãng saɛɛga n yaade n gãe lagl n babga la tẽra wa n wa n zems 1 heure du matin sẽn loog minit 40. La tẽra sẽn ta wã yɩ talaata daare, juin kiuugã rasem 11. Tẽra sẽn ta wã, tẽra kʋrga nuga. Yaa rẽ tɩ ministère sẽn get transport la mobilité urbaine ne so-kẽndbã fãa gill yẽ koglg yĩnga b zẽkda koɛɛg n tẽegd nin-buiidã tɩ tẽra bãngã a pa sõsg zĩig ye, tẽra bãngã a pa ned baa yembr so-tũudg ye. Yaa tẽra a yen tãa n tar sore n tõe n tũ beene. Rẽnd gɩdgame tɩ ned zĩnd baa yaa tẽra bãng saɛɛga na n tʋma a nug tʋʋmde koosem bɩ sẽn yaa bũmb ninga. Yaa rẽ n kɩt tɩ ministɛɛrã tẽegdẽ tɩ d sã n na n kẽnda bɩ d ra kẽnd n yɛgd tẽra bãnge tɩ a waangõ ra wa lingd ye. Leb n le wilgd lame tɩ sã n leb tẽra sã n wa wat woto, bãng tɩ tẽra tara pemsmã sẽn fõogde tɩ fo sã n pa zãn ne tẽrã bɩ a tõe n fõog fo mengã n paas n kẽesa a naoorẽ wã n tabg fo medge. Rẽ n kɩt tɩ a sõm ne lakre zãagre tɩ rẽ la sõma. Yãmb sã n wa tab sẽn boond tɩ passage à niveau ra tɩ tẽra bãng zĩig ning yãmb sẽn na n gãneg n loogã bɩ n yãngse ges-y goabg la y rɩtgo tẽra kibar ka be la y yaool n looge la y ra kẽ zone yaare. Neb ninsi me tõe n taame n maag b yĩnga tɩ baa tɩ b nina sã n pa ne bɩ b yok tobrã n kelg sõma b pa wʋm tẽra rãamde a sẽn wat sɩda bala. Tẽra sã n wa watẽ, f miime tɩ bũmb n maande. Rẽnd yaa wotone la ministɛɛrã sagenda sẽn kẽed ne yel-kãyã wɛɛngẽ wã na yɩl n tɩ ãdem-biisã fãa maan gũusgu. D na n tũ taab n kẽng Pasor province wã n tʋg n ta tẽng yʋʋr sẽn boond tɩ Nagsẽne. Nagsẽne a zemsa kilo 14 a ne yaak pʋgẽ wã la yaa yaak tẽngã wĩndg sẽn yitẽ sẽn tar n digda a nug rɩtgba bɔ yaa sɩda. Wilgame tɩ juin kiuugã rasem piigã sẽn loogã, sãn n bok ning sẽn be Nagsẽne wã a bisgame n lui la neb sẽn ta yoobe n maan kaalem sãn n bokã pʋgẽ Nagsẽne. Yã wã la kibar sẽn yi beene n wat tɩ d rɩkdã n pʋɩt ne yãmba wãnkat kãnga. Aruna Diko gʋlsame n na n gome ne tẽn-kʋ gũudbã la b wilgame tɩ b sebra b sẽn dɩk n taasã yaa Conseil constitutionnel la taoor soaba la b rɩk sebra n taase n na n gom neba la b keoogba sã ne charte kãngã pʋgẽ a no-rɩkra a nu la a no-rɩkr 65 sẽn pa waoog tõnd tẽn-kugrã. A da Aruna Diko gomda ne tẽn-kugrbã n wilgi tɩ b gũus b menga zĩ-kãngã yaa ne tɩ b wilgde: monsieur les sages, yãmba tẽn-kug-gũudbã, rɩk tẽn-kugrã sẽn kõ yãmb tõog ninga tʋm y tʋʋm tɩ tẽn-kugrã tõog ye n paam waoogre bɩ d kẽ L'Observateur paalg sebrã pʋgẽ n dɩk sã ne b sebrã b sẽn taas Conseil constitutionnel la taoor soaba n taas yãmba. Haruna Diko wilgame yaa: monsieur le président yeelame tɩ tõod ninga a tɩ tɩ tõnd tẽn-kugr ninga b sẽn n vota juin kiu rasmã a yiibu 1991 yʋʋmdã wilga a no-rɩkr 193 wa zĩigẽ tɩ tõod ning fãa gill kɛpɩ. Sẽn tar ziiri, a yãkda a pãngã ziirã tõnd tẽn-kugrã pʋgẽ. Tõod ning fãa, tõod fãa sẽn tõe n wa yeele tɩ nebã sak lame la tar ziiri, mikame t'a ziirã yita ne tõnd tẽn-kugrã ning sẽn gomdã. La yaa yẽ pʋgẽ me la tẽn-kugrã leb n wilgi tɩ tõod sã n wa tɛg n yit ra tɩ naam sã n wa tɛg n doge n wa tɩ mik t'a pa tũ ne tẽn-kugrã sẽn wilg to-to, naam sẽn segda n wa to-to wakat kãngã n wilgdame t'a yaa wa naam wẽn-dɩkre, la yaa bũmb sẽn pa waoogde tõnd tẽn-kugrã, nasaar n boond yẽnda tɩ illégal. Yaa rẽ pʋgẽ yaa la m dat n wilg yãmb tɩ février kiuura n piiga la a yoob 2022 yʋʋmdã, yãmb tʋʋm noorã sẽn yaa tẽn-kugrã gũudã, d mikame tɩ yãmb kõo sore t'a monsieur Paul Henri Sandaogo Damiba sẽn maan naam wẽn-dɩkr n wa Burkina Faso tẽngã taoorã na n yãnes n wẽene yãmb taoore, yãmba tẽn-kug-gũudbã taoore, n wilgi tɩ yẽ lebga tẽng naaba n boond tɩ président du Faso. Tɩ yã wã me a yaa bũmb sẽn pa waoog tõnd tẽn-kugrã. A no-rɩkre 17, 44 la a no-rɩkr 294, a pa waoog tõnd tẽn-kugr ninga sẽn be rũndã rũndã wã la no-rɩgsã ninsi, article dãmb ninsi n togsd wotone. Yaa sẽn na n wilg yãmb yaa monsieur le président tɩ yãmb tʋma tʋʋmd wakat kãnga sẽn pa segde la wa rẽ pa seke mars kiuura sẽn piiga la a yoobe 2022 yʋʋmdã, mam maana sebre n na n tũud neb sẽn boond tɩ pétition wã, tõnd sẽn paam neb maan nug-tigsgo tɩ rɩk n na n wilgi tɩ tõnd pa sake ne no-rɩk-kãngã ye. Yãmb tʋʋm noorã tẽn-kug gũudbã sẽn kõ sore tɩ neb na n yaa sẽn wẽen n pids n kõob meng président du Faso ziiri, la a yaool n pa waoog ye sã ne tõnd tẽn-kugrã sẽn wilg to-to so ning fo sẽn tũudi n wa tõog tɩ b tõe n bool fo mosã tɩ fo yaa président du Faso. Mikame tɩ yãmb tʋʋm noorã sẽn pa tõog tɩ yel-kãngã paam waoogrã, a yɩ sababu tɩ neb sẽn yik wotone n yeel tɩ bãmb waa ne MPSR, b na n yãnes tɩ b taoor soabã na n wẽen n pidsi bãmb deega tẽngã, la bãmb yaa tẽng naaba, la bãmb leb n tara zĩig ning b sẽn boonde tɩ président du Faso. Yãmb basame tɩ yõsgre yõsg zĩ-kãngã rẽ me n kɩt tɩ mam da gʋls n wilgi tɩ lebg n maneg sã ne yõsgrã zĩ-kãngã. Gʋlsgã pʋgẽ yaa m da kosi lame yaa tɩ y bãngsa tɩ yãmb sẽn kõ so ning tɩ tʋʋm ning tʋma, a yaa bũmbo sẽn pa waoog tõnd Burkina Faso, tõnd sẽn mi tɩ d be tẽng sẽn tar tõod pʋgẽ sẽn moon état de droit wã, la d état de droit wã me lem yaa tẽn-kugrã la tikri tɩ yẽ soabã paam ne waoore. La m leb n wilg yã tʋʋm kãngã m datame tɩ kiisa tɩ bale a yaa bũmb sẽn na n kẽes tõnd tẽngã politik la sari zũnglg wɛɛngẽ sẽn pa tar saabo n na n wa komse tõnd bas yada naam. A leb n yaa bũmbo tɩ yãmb sã n pa kiisa, a na n wa kɩtame tɩ yaa sẽn bɩ a naame n na n wa tall pãng n yɩɩd tõodã wakat kãnga. M lem n wilgi lame tɩ m datame tɩ lebsɛ noorã poorẽ tɩ sã n pa rẽ a na n maana naam wẽn-dɩkd naam wẽn-dɛgsgo longoom tɩ yaa wa naam wẽn-dɛgsgã a yaa bũmbo sẽn segde. La ade wadbre, monsieur le président, yeelame tɩ mam sẽn gʋls wotone wã tɩ lekr pa paama hal yẽ tall wa tɛg n tãag kiugrã yoob loogr poore, y lem n yãame tɩ naam wẽn-dɩkrã to n na n lem maane kɩ tɩ octobre kiugrã n 11 2022 yʋʋmdã wa n leb n yɩ tɩlɛ ne yãmb tʋʋm noorã conseil constitutionnel la tɩ yãmb na n leb n yãnse tɩ sẽn lema rẽ naam wẽn-dɩkr me n na n leb n paame tɩ b yãnes n wẽen n pidsi yãmb leb n kõb lame b naam tɩɩdo tɩ monsieur Ibrahim Traoré sẽn wa naam wã n tũ ne naam wẽn-dɩkre, yãmb tʋʋm noorã leb n yãnesame tɩ bãmb me na n lebg n deegb naam tɩɩdo n na n lebg n wẽen n pidsi wotone tɩ d ne yẽ tɩ yẽ fãa gil kɛpɩ yaa sẽn pa zemse. La yaa monsieur le président, yãmb sã n miki la yãmb gũus n ges. Tɩ mam pa leb n gʋls yãmba ne mam sẽn gʋls pipi n pa paam leokrã, mikame tɩ sagd ning b sẽn gʋlsa octobre kiuda n 14 2022 yʋʋmdã n wilg tɩ naamã le tekame la MPSR dõmõ sã n be la ne ning sẽn dee naamã wakat kãngã sarta yeelame tɩ sẽn zãada tẽngã naamã yaa b boonda lame président de la transition, chef de l'État. La n kae yẽ soabã pa kõ a meng naam ziir n boond tɩ président du Faso ye. Rẽnd président du Faso sẽn pa yi wakat kãngã kɩ tɩ mam kell n pa sɩɩ n pa wʋm n pa leb n gʋls yãmba n pa yet tɩ bũmb wakat kãngẽ. La rũndã rũnnã sẽn kɩ tɩ mam lebg n yɩ tɩ m sĩnimã pʋgẽ wã yaa sagd ning b sẽn lebg n maneg soaba n demsa me kiuda n 15 2024 yʋʋmdã wilgame sɩda MPSR taoor soaba n sɩngna wotone a paama ziiri sã ne sarta no-rɩkrã nuwã zĩigẽ b lebg n kõ la ziir sẽn boonde tɩ président du Faso. Ned sarta tẽn kugblẽ sẽn lebg n demsã wã pa kõ tẽngã naaba ziir kãnga. La no-rɩkrã a 14 zĩigẽ lem n wilgame tɩ b lem n kõ n dõnega naamã n na n kẽng yʋʋm a nu la tɩ tɩ kiis pisoobe. Monsieur le Président, wãn to-to la tõnd tõe tɩ tẽng naaba sẽn pa tũ ne vote, sẽn pa tũ ne nin-buiidã sẽn yi n yãke tõe n wa paam ziiri tɩ d yaool n min tɩ yaa sẽn tũ ne naam wẽnd dɩk la b wa naamã wã tẽ n wa paam ziir ning b sẽn boond tɩ président du Faso wã t'a yaool n pa waoogde wa tõnd tɩ kugrã sẽn wilg to-to so ning fo segd n tũ tɩ ziir kãngã yaool wa tabend foogo. Dẽn wãn to-to me la bõe la tõe n tik n base tɩ ned tõe n wa kõ a meng naam woglg manda yʋʋm a nu bale tõnd tɩ kurã wilgame tɩ naamã rɩtame yʋʋm a nu yaool n leb le maane vote vote la fo yʋʋm a nu tɩ f rɩ tɩ b lebg n le vote yʋʋm a nu. Rẽnd tõnd manda wã sã yʋʋm a nu yaa maana wa n tɩ tẽng naab tẽ wa paam yʋʋm a nu wotone zaalem tɩ pa tũ ne n vote yẽ kɩɩsda tõnd tẽn kugrã no-rɩkr 128. Rẽnd maana wãna tɩ ya wã fãa gil kɛpɩ pa paam waoore. D mikame tɩ sã ne tẽn kug-bilã pʋgẽ sagtã pʋgẽ yaa b yeelame tɩ sã wa mik tɩ noor be sagtã pʋgẽ tɩ a ne noor sẽn zoe n be tõnd tẽn kugrã pʋgẽ tẽn kugr ning sẽn vota juin kiuda sãma yi 1991 yʋʋmdã tɩ b kɩɩs taaba wakat kãngã sẽn tõe n welg b ne taaba yaa sartã no-rɩkr 15 la b tikda n welg yella tɩ bale yella ka wa beene welga beene. La maana wãna yaa tɩ sart ninga sagte tẽn kug-bila sẽn yaa neb kobs tãn la neb 15 n tɛg n zĩnd n maane n komsa yẽ soaba tõe n wa tar ziir n yɩɩ tõnd tẽn kugr ninga sẽn yɩ neb million a yembre la neb 309 la neb 400 la neb 153 n yi n kẽng n tʋg n vot n yetɩ bãmb data lame la b saka lame tɩ b zẽka n yɩɩ tõodã fãa gil kɛpɩ tɩ yaa yẽ la ne muidã fãa segd n solge n bɩ a maasme maanda wã tɩ neb 90 la neb 15 tɩ ya wa tʋm tʋʋmde tɩ yẽ soab lebg n yɩɩd ne million ka tɛkã sẽn tʋm tʋʋm ninga. Monsieur le Président du Conseil constitutionnel, yaa sokrã sẽn sokde tɩ bale tõnd tõn kugrã kõ yãmb tõogo tɩ yãmba gũusd n get n tɩ tõod sẽn wa n dɩk n pa waoog ne tõnd tẽn kugrã a ra paame pidsg yem sokda yãmba maana wã tɩ wa yaa wotone. Aruna tɩ ko wilgame yaa Monsieur le Président yeelame tɩ so ning sẽn segd n dɩk tɩ d tẽngã kell n paam yaa tẽng sẽn be tõod pʋgẽ la kell n waoog tẽn kugrã d mim tɩ sorã a yaa woko. Rẽnd kɩtame tɩ sẽn yaa wokã pʋgẽ yɛl kẽer be sẽn tõe n mi n maan tɩ yõsg ye la a tõeme n lebg n kuug n wa remse wakat kãngã n paam n manege. M gom ne yãmba yaa m datame tɩ rɩk makre ne Senegal tẽn-kug gũudbã sẽn tall raood ninga la b yik n yãnse n na n kɩte. Tɩ neb sẽn da ku-kʋʋs kʋʋs n paam tɩ maan vote Senegal tẽngã pʋgẽ, Wẽnd maa tɩ ku-gũudbã sababu b tõogame n na n kell n sɩd yãnse n yãk vote daare tɩ mars kiuug rasem a yoob 2024 sẽn looge n yetɩ yaa tɩlɛ tɩ votã maan daar n kõngã votã sɩd maaname. Senegal paamame tẽng naaba tɩ bas yada naam na n kell n paame fãagr wotone. M datame tɩ yãmb rɩk makre ne tẽn-ku-gũud bãmba tɩ bale tɩ wɛrba togsdame yãmb rɩk makre wakat kãngã yeelame tɩ rɩk mak-kãng yaa la y ra leme n pa na kẽne ninga sẽn yaa yãmb yɩ neb sẽn na n kaan naam sẽn dees sẽn tũ ne pãnga n na n pʋgd la y paasd na bãmb pãnga n pa ra tɩ lem pa na kẽn kãng pʋgẽ ye. Monsieur le Président, rẽndame datame n wilgi tõm kotame tɩ rɩke tẽn-kugrã sẽn kõt yãmb tõog ninga pãng ninga tɩ b leb n paas yãmb pãngã ALT wã décembre kiuug rãmb 20 2023 sẽn loogã. M datame tɩ rɩk pãn-kãngã n tõog tɩ tõnd tẽn-kugrã paam waoore tiki pãn-kãngã tʋm tʋʋmdã la sẽn segde zĩ-kãngã yaa. M datame tɩ yãmb sãn tik ne rẽ bɩ tõog n ges tɩ tõnd tẽn-kugrã sẽn wilga no-rɩkr 69 zĩigẽ 44 la no-rɩkr 95 yiibã rɩk yãmb pãngã n kɩt tɩ no-rɛgs bãmba paam waoore tɩ bale yaa no-rɛgs bãmb n kõt yãmb sore tɩ yãmb tõe n tõog n zĩnig naaba t'a b tẽ n yeela tɩ yẽ la président du Faso tɩ bale yaa yẽ pʋgẽ la yãmb tõe n tiki n yeele tɩ ned lebga tẽng naaba la yaa président du Faso. Wakat kãngã yɩta tõog n paam ziir kãng menga wilgdame t'a yaa ned b sẽn kẽng vote pʋgẽ tɩ sẽn wa n balg n yẽ n paame tɩ yaa yãmb tʋʋm noorã me la yaoolem sẽn wilgde votã sẽn maana a zagl n paame. Rẽnd yãmb tʋʋm noorã sã n wa maan n yeel t'a zagl n paama loogr poore yãmb n zĩnig nin-kãng soaba a goeelẽ wã la y tabenda ziir ninga sẽn boond tɩ président du Faso bɩ tik ne pãng ning tẽn-kugrã n kõt yãmbã tɩ yẽ soaba paam waoore. Monsieur le Président, m leb n datame n wilg yã tɩ y bãng sa mam da zoe n gʋlsame n yeel tɩ m da pa sake neb rɩk wa satã n maana n zɩsga t'a yɩ tõnd tẽn-kugrã. N datame tɩ lebg n sulg n sɩd ges yẽndame sẽn na yɩl n tõog n kɩte tɩ kɩɩs-kɩɩs taab sã n wa be bɩ tẽn-kugrã a yɩ bũmb ning sẽn tõe n welg sãn kella fãa gil kɛpɩ. Rẽnd sẽn na n baasa, Monsieur le Président, yeelame tɩ ãdem-biig yaa wa pa ta piiye a tõe n tudgame yẽ pa yelle la tudg n mang tɩ fo tudgame n ket n be be n dugda n yɩlem ne n ket n le maan tuudgã yẽ yaa wẽnga la beoogom na wa n zĩndi la nin-buiidã geta yãmba. Haya dãnde bãmb me tagsg la woto a zagl meem t'a zagl ka mika be la yʋʋm 40 la zaka yẽ tõnd sẽn zĩ woto tɩ yaa démocratie wã n vu tõnd n wa wã hay bũmb pa be pag pɩoog n sã n pa lam palse zero lembrgi ka rẽ yed miim yẽ tɩ ra wa sẽn vu tõnd n dig zĩig ning masã wã yaa tõnd yiiba sor bala kẽer miin datame tɩ lit sẽn kãsg woto a bɩ bãmb wẽneg n dɩ a yõodã yãmb sã n yik lit wotone yaa yãmb yagensã ne yãmb kambã la yãmb sẽn bĩngdã daa tẽ tɩ yãmb tõe n sɩnga moorã woto n wẽneg n dɛɛdɛ non, yaa bĩngda beoogo wa mao rãmb sẽn n koos b yẽ yaa tɩ sɩnd yaa soab rũndã rũndã wã tʋʋmdã segd n yɩ woto la capitaine sẽn tees ne tõnd d ra yaa zab bɛd teed sẽn yaa zab bɛd teedo haya yaa koobã haya yaa usine tõnd mim tɩ kʋɩlen-kãngã sẽn pak woto wã yaa nuurã bala rẽ wã ayo wẽna maneg tʋʋmdã ba tõnd yẽ wa n ka yẽ d kambã ween dele wa nams wa tõnd sẽn lebe ka namsã ne nasaar miugã tɩ yaa ra tusrã taka ye tõnd pa le rat ye tolg n yɩ soog n menga vẽeneg vẽm tɩ ad yãmb yã wã ba nasaar dãmbã menga b reng n pãba révolution n yaoog n wa yalsg b menga n sẽb vɛsd bõn na n yẽ ne n dɩɩdg ne karvata n zĩ n yuugdẽ wã ad ba yeme pa yɩ reembe wa d paada ne misiba rɩkbã Jacob la so-kãngã d na n kẽnga bʋ-kaoor roogẽ wã yã wã soaba me gesame tɩ yẽ me sã n lebg n dɩka pʋg-sãda portable wotone tõk n yãk ligdã n sɩng rɩɩbo ayo b yeelame tɩ. Beem yẽne sẽn tõnd woto wã ba beemã beem korta beem paale ka tõt ligd sã wã kẽ tẽn-sʋka n sɛ la beemã fãa sẽn sate yãmb pa yaa yam soabda la tʋʋmdã pa zemse tʋʋmdã wa tɩ baas bʋ-kaoor roogẽ wã. Yella yaa février wã kiu 2024 wotone a ra tara a tũud n taaga a pʋgsada la na n yeel bala tɩ yẽne pʋgsada sẽn n wa n be ne taaba wãnkat wa n zĩndi tɩ b wa yaa taaba pa leb n be ne taabe la yẽ wa n kãsga pʋgsada portable n kẽng n tɩ yãk puce kẽng n dẽ puce n kẽng n tʋg n identifier ne yẽ meng yʋʋra moasã n maan woto wã ligda sẽn be puce zugã y lebga yẽ sobale yẽ identifier tɩ yaa yẽ yʋʋrã yẽ wũud rẽnda n dɩtẽ yella maana woto tɩ b talla n kẽng sari wa taoore la a tʋg n ta be yetɩ yaa sɩda yẽ miime tɩ yẽ sɩd rɩk puisã telefõnda pʋga la yẽ sẽn yãk ligdã pa ta tus 90 la wakr 90 tɩ bale yẽ sẽn wa n ningd puisã n deegd puisã rẽ tɩ ligd meng ra ka be b telefõndẽ wã la yaa rẽ loogr poore la b wa n maan dépôt tus piiga la wakr kobsi tɩ yẽ kao yẽ sʋɩ rẽnd ligdã yẽ sẽn dɩka tɛka la wotone tus 90 ne zaka b sẽn gomdã yẽ pa mi saba a tĩire la yeela wotone tɩ procureur na n yet tɩ sã n mikame tɩ yaa wotone neda sẽn n sake tɩ yaa yẽ n dɩk portable n tɩ sak puce la a sak t'a yãka ligda baa t'a sã n pa sak ligda sõore bɩ d bãng tɩ na n yaa wagd paalle yaa sẽn na zãmsde yaa pipi la woto d ra kẽng ne a yella wɩsgo tɩ wa yɩ toog ye sã woto tõnd datame tɩ kõ a kis 14 noor bãnga la y kɩta yao almande 90 sã ne tʋʋm kãngã a sẽn tʋma fãa gilla yɩ ne noor bãnga la procureur sã n gom wotone wã zĩiri wã sẽn ta wa b na n kell n pʋga gom-kãngã b yeelame tɩ neda sẽn sakta a mi tĩirã bãmb na n kõ la kiisa yoobe noor bãnga la b kɩta yao almandã 90 la fãa gilli a yɩ ne noor bãnga la zuusã maaga yĩnga na n pilka t'a wʋm yella võore noor bãngã võore yẽ sẽn pa sõmba le tudgi zĩig ninga yã wã soabã yẽ yaa ned a to mosã yaa kis 14 la pag yẽnda kis 14 yaa karam kis 14 la noor bãnga yẽ yɩɩb sẽn wa n kose n dat n kõ la b yeelame tɩ noor bãngã pʋgẽ wã rat wilgame tɩ ka la kiisã yoob tɩ fo sã n lebg n le tog n maan yel-kãngã buud n lebg n waka fo na n kẽ bãensã kiisã yooba la leb n le kẽ bãens ning bũmb ning sẽn kɩt tɩ fo lebg n wa wã yel-kãng me b na n le ninga fo bãens wã la paasa alman 90 yaa bõe yell n maane yaa oo yaa ne a seo yellam sẽn gomda yaa tribunal de grande instance n be waga ẽ wã oo yaa yʋʋm 90 bi-ribla yeelame tɩ b pʋgda lame t'a zãmbame n dɩk moto Yamaha mark Sirisi tɩ ned ning sẽn yɛɛ sõng wẽng saba yaa seo tɩ b na n koos b zuk motɛɛrã na n koos la motɛɛrã yaa hal doori la b zuk motɛɛrã zuka motɛɛrã doori n tall motɛɛrã wã ne wagdgo n tall n na n kẽng raaga yembre n na n tɩ koose la yaa beene la paam n yõke b sẽn yeb zĩ-kãngã wã mosã rẽ la sẽn lebg na n bao yella võore bala yaa théâtre populaire wã la b kẽng na n tɩ koos weefã la sã n yaa ne a oo yẽ yeelame tɩ sɩd-sɩdã yẽ yita doori wat n tɩ b sɩd kõ yẽnda weefa tɩ yẽ sã n ta waga bɩ a koos tɩ yẽ ree weefa doori n na n wa koos la weefa ka sebre la yẽ reegame na n wa koos t'a a seo me yeele sɩd-sɩda a sẽn wa wa yaa maam la a gãag soaba siga mam nengẽ la mam yãaga lame n tɩ wilga raaga zĩiga mam sẽn maane la wotone n pa zuk weefo n pa bãng wees zukr zĩiga t'a oo me yetɩ yẽ me pa zuk weefã pa mi weefã zukr tĩiri la yɩ woto tɩ tribunal la rãmb yetɩ sã ya woto bɩ b lebg n requalifier tʋʋmdã ra tɩ yetɩ b lebg n manege taal ning b sẽn dogadbã ra yɩ wagd n taale la yɩ sõng wẽnga f boond tɩ resɛllã reeg n koose f n pa so wagd n bũmb f n na n deeg n koos la yẽ wã me ra yɩ ned sẽn sõng zuubu a yɩ ned sẽn sõngẽ n na n koos wagd n bũmb. La yɩ wotone tɩ b lebg n manes yɛla fãa gilli zĩ-kãngã. La bʋkaoodbã ned a yembr yeelame tɩ sã n mikame tɩ yaa woto t'a CO yẽ pa lagem wagdmã, yaa sõngame n na n koos, la yẽ me sõngrã yaa tɩ wilga a zĩigã, la zĩig me wilgr pa bũmb sẽn kis ye, wilg tɩ raaga yaa ka pa tar yelle sẽn na n dɩk n doogd ye. La yella bãmb datame tɩ b basa t'a lebg n loog tɩ pa tar kaset t'a lagma koosgã zĩigã, sã n paas n tɩ wilgi ned me reeg gãag-sobendo a pa wẽnge. La sẽn tar n tare f wa na n tʋg n baasã, b yeelame tɩ b kosa kɩɩs 14 n kõba, la baasgã wa n tɩ yaa kɩɩs 14 la b balgba. Kɩɩs 14 me yoobã yaa bãens tɩrga, yoobã la noor bãnga almanda yaa 90 la b rogle. La b yeelame tɩ yaa b yiibã fãa gilli la sẽn lagmã n wẽremsa, n sõngã wa wo, sẽn tɛɛlã wa wo, sẽn lagmã wa wo, b fãa gilli. A saame ne a wõd sẽn yaa nug-raoogã ye wã, b ninga b fãa gilli botoone. La b leb n le wilgame yaasa tɩ nasaadãmb boond tɩ dépend wã rat ye tɩ sã-rĩ wã sẽn kɩt tɩ tʋʋm ning tʋm tɩ yaa dépend sẽn be be, yaa bãmb n na n lagem taaba b yiibã n le yao rẽnda. Alphonse, rẽnd yaa sã-rĩ wã roogã sẽn tʋg n legsã n kɩds n paame bɩ yãmb me sã n wa ree sãam t'a yetɩ b wilga raaga zĩiga, bɩ sok n ges yaa bõe la na n tʋ ra bɩ na n tʋ koose, sãn pa rẽ wat n tʋk lame n ta sã-rĩ taoore. Aya, bɩ sã wa yẽ ned sẽn zãad noaag bɩ bũmb ning n sokd koosmã zĩiga ra a togsɩd yeele yẽ t'a le poor wã yẽ sẽn yii wã tɩ a koosg zĩig beebe la zĩig sĩnd a pa sek taal le gʋlsame na n tasa saam-biigã wa bi sẽn be lae rũnnã wã yẽ karen-saambã yɛ yembr kao rẽ wã pa me tɩ pok me sã n na yaa yembre na n dɩ na n naaga taab n zĩnd sii tɩ d maagd meng n kelg karen-saambã sẽn na n pãrg sebrã tɩ d ges yaa bõe-koees la a tar n na n taasd fãa gilli. Wambi fo wʋma yel ninga sẽn zĩnda Radio Diffusion Télévision de Burkina RTB yɩ arba juin kiuga rasem 14 daar zaabre n wa n zems wãnkat a tãab sasa. Sã n yaa ne koɛɛ tõnd sẽn wʋm vẽenega bala yii télévision wã directeur général la meng nengẽ yeelame tɩ yaa bugrã toaya la b wẽa vẽem bũmbrã sẽn boonda sab tɩ obi wã, la a sẽn lebg n wa na n tʋg n tĩimsã télévision national la zak a tĩngrã wotone wã waa ne sãanga, bala nebã yiib n paam sãn-pɔga pa yɩ sãn-pɔg kãsems ye, la b tall b la tao-tao n kẽng présidence log tɩ yirã sẽn be yamẽ wã tɩ b kell n ges b yell zĩig pʋgẽ tɩ b lebg waabo la tɩ da taab me n sãame mobilli sẽn da be be ne montɛɛ sẽn da yãs be yame bãmb sãamame tao-tao ne toolem bala délégation ministérielle n wa tɩ a taoorã yaa na zak n ministrã ministr ning sẽn geta kiba ya kɩsg yelle kodemda la gilg n ges yel-soalmã yelle wa na n ges sãn-pɔgbã la b leb n keng tʋm-tʋmdbã sẽn be zĩigã pʋgẽ pɛlga yaa wotone la télévision wã directeur général la yiis n taasda saam-biigã wa n bɩ fo mengã yãame tɩ sã n ned sẽn mi télévision wã waoogdgo bala fo la sẽn pa le wat waoogdga ned m sẽn gomda sã n pa maagem yĩnga n wilg tɩ fo fasem ned sẽn mi télévision wã sẽn be zĩig ninga a miime t'a be présidence yõ koglgã zĩigã sʋka tɩ bale capitaine Ibrahim Traoré sẽn wa naam wã a tɩ wa pĩira kulba primature ra tɩ premier ministre sẽn da be n zĩig ninga be n lebge bãmb présidence goam ka be b sẽn pa gome b sã wa wʋm t'a yibe tɩ wa pĩirã be na maana présidence goamã buud toor-toore wʋmem. La bũmb yaa vẽeneg yaa tɩ kulba wã fo sã n wa yik n debd beene président sã babga rẽnda f paam daood n paase tɩ bale fo na n yaame tɩ gõong gɩd-gɩdame tɩ yɩl n tõog n wẽdg ya wã sẽn yaa sodaas zĩig wotone n looge a pa nane yaa sɩda. Yeelame tɩ neb nins sẽn degsd b soaya yẽ b yãta nang buud toor-toore yel-kãã yĩnga yɛl wɩsg me maana be wa n baas yaa bugraad yɛla tɩ pa yɩ nana yem sã n na n maan tɩ f tẽegr yaa sẽn yɩ yook n tɩ yɩɩga yaa yel ning sẽn zĩnda marsã kiu rasem pisi la wai 2023 yʋʋmdã a tɩ tɩ y rɩɩm mosã wa tɩ dĩin ned a yembre sẽn yaa zãmbi tẽng biiga n yaa labe prêtre tɩ b yʋʋra boond tɩ a Moses Simukonde Sãnse yaa yẽ yaa la yĩdga t'a yaa fõm ning boond tɩ tir de sommation wẽnd na n yetɩ b yãnesã tɩ vẽenda wa tog n taa a maana kaal la yẽ toor sẽn ka be yaa wambi rẽnda y sak bala tɩ naamã sũ-yãagã sẽn be zĩig ninga yaa waoogdg sũ-yãagã meng zugu leb yaa kãdengã tʋʋmd soay zugu la a sẽn be wã d sokd d meng n getẽ capitaine ib ne a neba rĩngã pa na n tall yõod ne bãmba tɩ b kẽng koos yam tɩ bale koos yamã na yira meerẽ yĩnga a yalmame b maga yɛla buud toor-toor fãa ning be na yɩl n tɩ yõ-koglg yelle tõog n zĩnd be b leb n le maaga b yĩng ning teed buud fãa sẽn tõe n wõon n ges tɩ zãra n me koos yamã la d pa mi ye sẽn yaa naabã meng n yãka yam n yeta na n zĩnda kulba wa yaa tõe tɩ naabã tara bũmb ninga sẽn tiki n dat n zĩnd kulba wã la nin-buiidã n pa tar kiba kãng võore ye wambi tẽeb tɩ dimaasã juin kiuga rasem piiga la a yoobã d na lagma taaba Burkina Faso pipla pʋgã fãa gilli n kẽ kibs pʋgẽ a yɩɩd El Kebir bɩ pesga kibsa tɩ b boond tɩ kibsa yaa sɩda tɩ tõe tɩ fo pa le wʋmd ye la f sã n bool f yasba yembrã nin-kẽemã wa pa fo yaab sɩd menga yʋʋmã pa rat n ta pis wai moasã bãmb da boonda lame yaa tɩ moos kibsa kibsã ra boonda lame tɩ moos kibsa yaa bũmb sẽn zemse yʋʋm kobsi la zak woto la tʋʋmda tʋm ya a nan pa ta yʋʋm kobs tã ye n gomda yaa lislaangã sẽn na n kẽ waoogdg goam tɩ moosã na n dɛɛga n maana t'a lebg moos kibsa dee lislaangã n tɩ ree lislaangã kibsa n maan t'a lebg moos kibsa tɩ maagem yĩng n togs yaa tɩ f fasmã võore tɩ kelg neere la togs neere yaa moo naba rulg wankatẽ bãmb n yɩ moonã nambs pisi la a yoobe n saba pãng n dĩngã zugu b rɩ naamã 1783 wa tã 1802 la yaa tɩ f bãng yaa t'a ma wã yɩ yarga yaa sonike rãmbã sẽn yit mande wã sʋʋga Mali babga wã n wa kẽ kaane rẽnd b ma wã sẽn yɩ yargã rẽnd b ma wã dĩinã sẽn yaa lislaangã bolg b lame bãmb n yɩ pipi moo-naaba sẽn na n kẽ lislaangã b pʋgẽ la yeelame tɩ qur'ana tʋʋmde kẽb la sõma yʋʋma yoobe b sẽn be naam wã b gesame tɩ yʋʋma yooba fãa gilli kibs rãmbã sẽn tongã a zemsda bõn-bɩɩng wankato bõn-bɩɩngã me zemsda moos rog-mik kẽebga wa sã n wa paam n yãgs koodã n sa fɩls be be basg be be. Bũmb toor-toor sẽn na n maan n pʋʋs saam-dãmbã la yaab rãmbã, pʋʋs Wẽnda barka, sigrã sẽn yɩ sõma wã fãa lagm n maandame. Rẽnd yɩ ne yam zulungu la moonaba rulg na n kɩte tɩ b maan wãna tɩ b rɩk tɩ kibsa bãmb dog n mika sẽn zemsd ne kibsã wankatã, b kell n fãooga maan wakat yɛng talla woto yaa tɩ b wa boond mosã tɩ moos kibsa bala sã n ta moẽmba yẽ maanda b kibsa la moosã me maanda b kibsa tɩ bãmb me kʋʋdame, b maanda bũmba toor-toore sẽn sakd ne bãmb me rog mikã a tɩ b lagm n boonda tɩ kibsa la yaa moẽmda kibsã sẽn wa n kẽ moorẽ wã lebg moos kibsa tɩ b boond tɩ moos kibs. Rẽnd kibs sã n da gilg wata woto, a b ra yetame tɩ moos kibs waame tɩ b maand b rog miksi fãa gilli wankat kãngã. Yaa wotone tɩ fo sã n dat n wʋm tɩ yɩɩg wala mam togs fo wã yaa leb yʋʋm pistã poorẽ tɩ me wã kiu rasem pisi 1994 yʋʋmdã, tõnd ka be 2024, ao yʋʋm pistã poorẽ. Yãmb yãtame tɩ L'Observateur paalga ra gʋlsa a zug yaleng sẽn yɩɩd woto n na yɩl n tɩ y fasme ye wambi. M na n tall la mosã yaa tɩ d kẽnga tɩ poko pʋgãnda wa seb soaadi wã pʋga tɩ f tʋg n gese yaa bõe n be beene. B yeelame tɩ yaa tõd-beoogã talata daare juin kiuga rasem piiga la yembre 2024 yʋʋmdã la Agence nationale de renseignement ANR tʋm-tʋmdba kẽng yã n na n tog n dɩka musbila Sankara la b lebg n waa ne ba daar yʋngo b zakẽ, arba daar yʋngo la b wa ne b zakẽ. Ay yeelame tɩ sõsga sẽn kõ Radio France International la lefaso.net a wilgame tɩ bãmb yõkrã tɩ yaa ned n da maana video la a saba maana video wã n wilg tɩ yẽ a musbila lagma tʋʋm ning bãmb sẽn dat n tʋma saba ra tɩ naam wẽnd-dɩkre la b soagenda la f wa n tʋg n ta sõsga zĩigẽ na n bao n bãnga bale b zoe n yõka nin-kãng sabã yaool n tall bãmba musbil n kẽng b sẽn tar tɩ b na n tee taab n gesã ay neera rãmb meng bãngame tɩ rao ning sẽn maana video ning yẽ yʋʋrã a saba meng pa mi yẽnda ye, a pa mi yẽ zaamẽ, a pa mi yẽ rabɩtẽ. Rẽnd b bãngame tɩ gom-kãng yaa zĩri yaa wotone tɩ b na n lebs yẽnda a zakẽ tɩ tʋʋmda yɩ wotone b pa nams yẽ, b pa leglg yẽ sɩd-sɩdã yẽnda leba a zakẽ gomda tɛk la wotone sɩda n pa beene n wilg yaa t'a sawadg taas tɩ boond t'a taas-taas yẽ me paama pemsem tɩ ra yaa février wã kiuga rasem piiga la a naase la neb sẽn da ludb nens kẽng n tog n põka a taas-taas n loone la d wa n wʋmame tɩ ned ning sẽn da tʋm Commission électorale nationale indépendante CENI wã pʋgẽ wã ra yaa sant noorã la b talla n kẽng n tɩ kɩta lebg VDP la tʋʋmd beene sɩda b kõb la sore b lebg n yiime b bee b neb wankat kãnga. Adem sãn-bisi fréquence kaad yoog yaa paal sarɛɛd kelgdba Savan TV getbã d rasmã pʋga kibã tɛk la wotone tɩ d pʋʋsd fãa gill kɛpɩ la d pʋʋsd tour de contrôle la rãmba. Tour de contrôle la yẽ rag n yaa naabã ka tɩ b wɩt rãmba poo tɩ beel dɛ zĩig rãmb n be be aya ne Mariette Kokoa rãmba, aya n da kõora Joseph Kabore ya bãmb la tour de contrôle la rãmba aya sɩlga yel getbã fãa b be be pʋʋsa Diallo rãmba ya bãmb n na n sũka woto tɩ ta yãmba rẽ wã d pʋʋsɩ la fãa gill kɛpɩ n pʋʋsa m nin-kẽem sõngo Alagi Buka Yãnde tɩ toor la taab yãmb yaa kõata tõnd yaa rɩtba naabã Wẽnnaam yaa yaooda Wẽnna yao tɩ seke la d pʋʋs nin-buiidã kell n tall zaam n yamã tɩ yãmb sẽn yã wã. Yaa kẽnkẽ la na n yolsem sã wã yolsme, ayo, d na n loba taab ne sag muusi la m zẽk pʋʋs n pʋʋs kooba minisrã. Yaa m dao meng meng m pʋs n nonga rao wã biiga Ismaɛl Sõmbie, aya tẽ woto tɩ kooba pʋgã sãn pid n se, ad sẽn mi wa zĩig tɩ yaa zaba yaalsã yẽne, yaa pʋgã sẽn yaa vɩʋʋgã, pʋgã sãn pid n se, sẽk meng ka le bee zabdẽ ye, bɩ Wẽna kõd moe-zẽedã, tɩ moe-zẽedã sãn bee n sɛ, ayo, goam sii. Wẽna sõsg fãa gil kɛpɩ laafɩ la Wẽna taasd vɛa n kõr sẽn ka vẽed n kõda taab yaka tɩ kibs kẽeme tɩ d pʋʋsd nin-buiidã fãa gil kɛpɩ taabo. Aya, vẽer woto tɩ d le ket n bee ne taaba n ket n pʋdra. Good morning, bonjour, ne ibero, ani sɔgɔma waligɛ. Sam gɔma ne faso gɔma bugla yãkda.